maséng-maséng. Wala yuqbalu syafa'ah. Uroe nyan hana beurlaku lé syafa'ah. Uroe nyan hana beurlaku lé tulông-mulông. Uroe nyan hana lé meu-eu-eu meubi-bi. Uroe nyoe mangat. Kadang-kadang ulôn tuan deuk lôn jak keunoe u Ujong Blang u Kuta Baru. "Assalamualaikum saudara lôn Kuta Baru." "Waalaikumsalam." Lôn deuk that neubi bu saboh pingan. Hana saboh pingan mungken saboh ab neubi. "Assalamualaikum saudara lôn, lôn grah that-that neubi ié saboh glah." "Hana saboh glah teungku, saboh tugok na." "Na soe bi." Tapi óh uroe dudoe, "Wala yuqbalu syafa'atan yaumal la tajzi nafsun," uroe peuglah untông droe maséng-maséng. Bék ilée tanak bi keu gob, keudroe watée hana meu-óh saóh. Oleh sebab nyan, donya nyoe beucocok tanam. Mari saban-saban seumantong nyawöng na di dalam tuboh geutanyoe, seumantong nyawöng na di dalam badan geutanyoe. Karena pemberian Allah yang paling berharga di antara na kheueh nyawöng. Hebat manusia gara-gara na nyawöng, carông manusia gara-gara na nyawöng, hayeue manusia gara-gara na nyawöng. Mari saban-saban sabe pakék bak jalan ridha Allah, bak jalan nyang galak Allah. Meudoa bak Allah. Neubri ya Allah beuseulamat iman kamoe. Walau saboh saát ya Allah nyawöng nyoe pasti akan dikeubah tuboh kamoe nyoe. Pasti. Karena nyang maté nyan pasti. Jangankan geutanyoe, donya nyoe mantong pasti. Lagée neupeugah lé Allah dalam surat Ar-Rahman. Kiban neupeugah lé Allah Taala, "Kullu man 'alaiha fan." Neupeugah dalam surat Ar-Rahman, "Kullu man 'alaiha fan." Kullu man 'alaiha. Tiap-tiap yang ada di langit, tiap-tiap yang ada di bumi, tiap-tiap yang ada di gunung, tiap-tiap yang ada di laut, dan tiap-tiap yang ada di antara keduanya, fan, pasti binasa. Pasti binasa. Kata-kata yang pasti tok dua. Yang pertama firman Allah, yang kedua hadis Nabi, yang laén mong mandum. Yang pasti tok dua, firman Allah dan hadis Nabi. Kullu man 'alaiha fan. Nyang hana binasa soe? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Serah diri oleh diri kamu kepada Zat yang udeb sabe-sabe, yang hana maté-maté. Dia sangat menyayangi kamu dan sangat mencintai, soe? Allah. Nyang laén bandum binasa. Oleh sebab nyan, ya Allah, kapan-kapan nyawöng kamoe akan jikeubah tuboh kamoe, ya Allah. Pasti, ya Allah. Tapi neubri, ya Allah, walau nyawöng hana lé dalam tuboh kamoe nyoe, ya Allah. Tapi neubri iman bék leukang dalam tuboh kamoe nyoe, ya Allah. Dari udeb kamoe, ya Allah, sampoe maté kamoe, ya Allah, beuteutap iman dalam tuboh, walau tuboh nyoe tuboh hina, ya Allah, walau tuboh cacat, ya Allah, walau tuboh hana gét, neubri, ya Allah, bék leukang iman. Makanya beuseuring, Allahumma ahyina bil iman. Beuseuring kheun ata nyan. Wa amitna bil iman. Wahsyurna bil iman. Beusabe-sabe meulakée bak Allah, udeb dalam iman, maté pun beu dalam iman. Amin. Neubri Allah kamoe babandum, ureuëng Kuta Baru, kamoe ureuëng Bireuen, kamoe babandum bansa Aceh, ya Allah, beuroh dalam golongan hamba-hamba Allah yang taat dan ureuëng Islam ban bandum beuroh dalam golongan hamba-hamba Allah yang soleh. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, salah dan salam bék bosan-bosan. Walau ramé ureuëng-ureuëng nyang ka bosan, mari saban sabe tanyoe sanjong sajikan kepada sidroe ureuëng nyang sangat rayeuk, kepada sidroe ureuëng nyang sangat geucinta kepada geutanyoe. nyang sangat geusayang keupada geutanyoe, nyang sangat geugaséh keupada geutanyoe. Hana ureuëng laén nyang leubeh sayang keupada geutanyoe. Hana ureuëng laén nyang leubeh cinta keupada geutanyoe seulaén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uroe dudoe singoh mi, coba umi-umi lôn neudeungoe siat, ayah lôn neudeungoe siat, kiban Nabi geutanyoe cinta keupada geutanyoe. Beugitu lheueh geuyueb sangkalkala lé malaikat Israfil, sangkalkala nyang keulhée, yaitu watée geubangkét ureuëng, meunan geuyueb sangkalkala lé malaikat Israfil, bandum-bandum geutanyoe timoh di ateueh kuburan maséng-maséng lagée timoh kulat. Timoh, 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 timoh. Nyan uroe nyan geutanyoe dalam keuadaan teulhon. Bajée hana, seuleuweue hana. Uroe nyan geutanyoe hana tateumé pike kiban untông gob, untông droe teupaki. Uroe nyan manusia nyang paleng sibok. Uroe nyan manusia nyang paleng susah. Hana laén seulaén Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi laén ka neupeuleueh droe, istilah bahasa geutanyoe. Padahai tanyoe na nèk teuh Nabi Adam, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, cukup hebat-hebat nabi nyan, tapi bandum-bandum ureuëng nyan neupeuleueh droe. Tok Nabi Muhammad hana neutuho meuplueng pih. Uroe dudoe mi, lé geutanyoe hana tateumé pike keu gob, kadang-kadang na nyang itanom saboh uruek lagée ureuëng musibah tsunami. Meuploh saboh uruek. Nyang watée teuduek teutahe-tahe meupak baho, tapi hana meuteumé kalon, mandum-mandum lagée ureuëng rot roh puk, puta nyang akan teujadi siat teuk, ya Allah, ho roh lôn, ya Allah, siat teuk. Hana tateumé peureumeun. Kadang-kadang aneuëk dihue ikeue nan, kadang-kadang aneuëk ipoh ikeue, han saban ngon donya, paleng-paleng takheun, "Hai, bék kahue nyan adék lôn, hai, bék kahue nyan abang lôn." Tapi uroe dudoe takalon saudara ihue deungon pandangan nyang kosong. Ihue ka keu ihue siat teuk paki. Soe nyang sibok? Nabi geutanyoe Muhammad. Geusujut hana geubeudôh-beudôh. Sehingga geukheun lé Allah, "Wahai malaikat, tapeugah siat bak keukaséh lôn Muhammad, uroe nyoe kon lé uroe sujut. Sujut ka seb seumasa i donya, uroe nyoe bék sujut lé. Pat syeuruga ka lôn keubah keu Muhammad, tapeugah siat. Muhammad hebat that, ureuëng nyang paleng hebat sujut Muhammad, tapeugah siat bék lé sujut." Geupeugah, "Ya Rasulullah, peurintah Allah droeneuh bék neusujut lé, amanah Allah supaya droeneuh tamong lam syeuruga." "Bék, wahai Jibrail, bék, wahai malaikat, hanjeuet lôn tamong dalam syeuruga, umat lôn neukalon that gura-gura umat lôn. Han geutem tamong syeuruga, ya Rasul, han geutem tamong syeuruga Rasulullah, ya Allah, pakon umat geuh geukalon gura-gura that." Peue ilakée teuma lé Rasulullah, lé keukaséh lôn, "Wahai Rasulullah, peue neulakée?" Neutanyong lé Allah, "Ilôn beugeubi uroe nyoe lé Allah Teulaga Kausar. Umat lôn grah-grah that, umat lôn deuk-deuk that." Gét. Geubilah lé Allah Taala Teulaga Kausar keupada umat Nabi Muhammad nyang hana geubi keupada umat Nabi laén, dan soe sibarang kasoe nyang teumé jieb Teulaga Kausar, han deuk lé seuumu masa dan han grah lé seuumu masa. Nyan neusujut, hana pre-pre neusujut. Umi, oleh sebab nyan, pantas dan wajar bak malam nyoe taduek diyueb ié embon, bék meurasa seudeh neuh. Tadeungoe dakwah tajak duek diyueb ié embon, bék seudeh. Watée takhanduri mulod, bék yôh ka abéh péng. Kareuna watée tabandeng peujuangan Rasulullah deungon peue nyang geutanyoe korbankan nyan ték that. Malah watée neubayang Rasulullah, peudeh that Rasulullah mi, peudeh that-that. Peudeh. Sampai kadang-kadang watée deuk Rasulullah pernah hana geupajoh bu meuuroe-uroe. Dah han geupeugah bak gob. Han geupeugah bak sahabat. Sehingga sahabat bak saboh uroe watée ikalon Rasulullah seumbahyang, imeusu keureutak-keureutik, keureutak-keureutik bak tuboh Rasulullah lagée su aneuëk batée. Sahabat teungoh geuseumbahyang, lam até geuh puta su bak tuboh Rasulullah, keureutak-keureutik lagée su atot-atot Rasulullah. Peue Rasulullah dalam keuadaan sakét. Meunan lheueh seumbahyang geutanyong, "Ya Rasul, peue Rasulullah sakét?" "Hana, sahabat, sehat lôn." "Puta cit su bak tuboh Rasulullah?" "Hana, hana peue-peue." "Bék ya Rasulullah, neupeuleumah bak kamoe. Kamoe nyoe sahabat Rasulullah, paleng sayang keu Rasulullah." Geusilak bajée Rasulullah. Ban geusilak bajée Rasulullah, meubrob roh ié mata sahabat, rupa jih aneuëk batée geugantung bak pruet Rasulullah supaya bék deuk. Meuuroe-uroe geuteundeuk rot bajée Rasulullah hingga geukheun lé sahabat, "Wahai Rasulullah, pakon hana neupeugah bak kamoe? Kamoe rela deuk kamoe asai bék deuk Rasulullah." Geujaweueb, "Malée lôn peugah bak awak droeneuh, bak sahabat. Singoh geutegur lé Allah, beurati lôn peumimpin nyang cengeng, bibit ôk masalah ka peugah bak rakyat, masalah deuk peugah bak rakyat, kon rakyat deuk tapike lé geutanyoe." Han geupeugah nyoe Rasulullah, dan sengaja han lôn peugah uroe nyoe, lôn deuk bak gata, tok Allah nyang teupeue, óh uroe dudoe singoh beujeuet lôn bantu gata. Nyoe ban mi ayah sekalian. Mi, nyang peureulée tanyoe peugah hana ureuëng nyang paleng sayang, paleng cinta keupada geutanyoe seulaén Nabi Muhammad. Peue ka rhot ujeuen nyan? Hana peue-peue, beuteun ujeuen nyan. Mi bah bulut geudeh bacut, Mi. Keunoe Mi kalon ilée. Mi. Nabi geutanyoe lahé peue uroe? Neuseuôt bagah. Seunin. Buleuen? Buleuen 12 droe. Lagée yah. Nabi geutanyoe lahé uroe Seunin. Buleuen Rabiul Awal, paih bak 12. 12 hari Rabiul Awal. Wafeuet, wafeuet, wafeuet juga Seunin. Bak buleuen Rabiul Awal cit. Nabi geutanyoe lahé uroe Seunin, wafeuet uroe Seunin. Wafeuet juga bak buleuen Rabiul Awal. Peue uroe wafeuet? Seunin. Geuseumiyueb malam Rabu. Pakon Rasulullah watée wafeuet uroe Seunin hana geuseumiyueb uroe Seunin laju? Karena gohlom teupiléh peunggantoe Rasulullah. Nyan. Nyoe dang-dang lôn peugah ceurita lahé, tapeugah nyoe lé bacut. Begitu wafeuet Rasulullah uroe Seunin, malam Selasa hana geuseumiyueb, uroe Selasa hana geuseumiyueb, sampai malam Rabu. Duek ring rapat. Abu Bakar hana tem, Umar hana teujeuet, Utsman leubeh lom, Ali awai phon ka neutulak. Bandum han tem. Sampai malam Rabu, sehingga kheun, "Wahai Abu Bakar, meunyoe hana tem droeneuh Abu Bakar, nyoe meutamah gura aju-aju. Rakyat meutamah kasoe, Rasulullah ka wafeuet gohlom na soe gantoe." Neukalon Rasulullah nyang, neukalon wahai Abu Bakar nyang ban-ban tamong Islam ka ibalek. Ya. Meunan wafeuet Rasulullah, ban ideungoe lé awak tamong Islam nyang barô-barô, meupleng ibalek bak sot. Nyan, karena watée nyan ureuëng tamong Islam na lhée boh tujuan. Nyang peurtama, bék keunong prang bak ureuëng Islam. Nyang keudua, nyak meurumpok pangkat. Nyang keulhée, nyak meurumpok harta rampasan, harta ghanimah. Karena watée muprang watée nyan jeuet cok harta dan jeuet cok lamiet nyan lhée boh. Nyan, maka jih meunan wafeuet Rasulullah langsong balek bak sot. Saban lagée lawét nyoe cit. Ha, jadi meunan. Jadi mi ayah sekalian, wafeuet. Hingga geukheun Abu Bakar, "Gét lôn tem, karena mengingat Rasulullah hana geuseumiyueb. Tapi lôn mohon bak ureuëng gata, beutasayang keu lôn, beutapatéh lôn, beutaikot lôn. Seulama lôn taát keupada Allah." Kiban neukalon ayah? Beuneupatéh lôn, beuneukot lôn, seulama lôn taát keupada Allah. Bagah-bagah neukeubah lôn, bagah-bagah neutinggai lôn, meunyoe lôn hana taát lé keupada Allah. Jadi, keusimpulan jih, Seunin wafeuet Rasulullah, uroe Seulasa, malam Rabu geuseumiyueb Rasulullah. Pertanyaan, Teungku, teuma hana bék khieng, Teungku. Syedara kamoe watée keunong tsunami uroe Minggu, Teungku, uroe Rabu cukôp khieng kabée, Teungku, han ék lé, Teungku. Itu manusia biasa. Rasulullah manusia luar biasa. Hana bék khieng. Na lhée boh nyang khusus bak Rasulullah. Nyan, nyang peurtama Rasulullah jeuet meukawen le-le. Nyoe khusus. Sikureueng boh Rasulullah jeuet sigoe meukawen. Ya, ureuëng agam. Geutanyoe ureuëng agam adak hawa that, adak teuga that, adak kaya that, han jeuet leubeh peuet boh. Nyan na peue preh SK nyan hai treun Kuta Baru. Nyan adak hawa that, adak teuga that, adak kaya that, that, han jeuet leubeh peuet boh. Rasulullah jeuet gandeng sikureueng, itu khususan otonom ikheun. Ya, meunan. Nan ureuëng agam pih hana peue meulumpoe jeuet-jeuet that, tingkat na meusaboh mantong ka jeuet, nyang ladôm lawét nyoe ampah sit siblaih tameukawen. Meusaboh mantong geureuténg ôk teuh. Enteuk tapeugah masalah meukawen. Nyang pertama, nyang kedua, Rasulullah, nyang pertama Rasulullah jeuet meukawen lé, nyang kedua Rasulullah watée neupuasa le-le. Kan meukawen tok. Rasulullah kadang-kadang watée neupuasa kon siuroe, kadang-kadang dua uroe, kadang-kadang lhée uroe hana neubuka-buka. Geutanyoe siuroe kadang tameudawa hana tem. Ya, ina Rasulullah hebat. Nyang keulhée, Rasulullah seumaken treb geuseumiyueb, seumaken bée wangi. Hebat. Ka. Bacut lôn ulang. Paih beungoh nyan uroe Senin, buleuen 12 Rabiul Awal. Nyang azan bak suboh nyan Bilal bin Rabah. Ayah deungoe bacut, meunyoe ka lheueh neudeungoe ayah, beujeuet keu peungalaman, beujeuet keu ulangan nyak taceurita bak aneuëk-aneuëk geutanyoe. Beuseuring ayah tadeungoe seujarah Rasulullah. Umak, apabila mau watée neubaca seujarah Rasulullah, watée neudeungoe seujarah Rasulullah, rhot ié mata, walau saboh titék, seumpat rhot ié mata walau saboh titék. Apabila mata nyan nyang rhot ié mata saboh titék, gara-gara ideungoe seujarah Rasulullah, mata nyan neupeuhareuem lé Allah Taala kalon apui nuraka. Nyoe ban hebat Rasulullah. Watée neuhayati kadang tab rhot ié mata, nyan mata droe nyan ka hareuem kalon apui nuraka. Bak watée nyan, nyang azan suboh Bilal bin Rabah. Watée trok keubiasaan, begitu trok bak hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah, ka teudong Rasulullah. Keubiasaan. Begitu trok bak lafai hayya 'alas shalah, Rasulullah ka na ngiring Bilal. Tapi beungoh nyan, ka abéh geuazan Bilal. La ilaha illallah. Gohlom deuh Rasulullah. Bak até Bilal bin Rabah. Ya Allah, pakon beungoh nyoe Rasulullah ka abéh lôn azan gohlom deuh? Biasa bak hayya 'alas shalah lôn azan, kana Rasulullah i sampéng lôn, meunan lheueh lôn azan langsong geuseumayang sunat dua boh rakaat. Peue tanyoe akan teujadi, ya Allah? Geupreh seumaken treb, geupreh seumaken bhak, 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 bhak jantong Bilal bin Rabah. Hana trok Rasulullah. Berhubung rumoh Rasulullah hana jiôh ngon teumpat geuazan, rumoh Rasulullah hana jiôh ngon teumpat geudong imum, geubeudôh geujak Bilal bin Rabah. Ayah, mak, mak lôn mungken nyang ka lheueh-ka lheueh jak u Tanoh Suci, mak lôn nyang ka lheueh jak umrah, nyang gohlom neumeulakée bak Allah beu-ék neujak, neubri Allah kamoe beubandum beu-ék meujak umrah meujak saweue Rasulullah, ya Allah. Mi, mak, nyan keu na nyan kubu Rasulullah, makam Rasulullah, iniring raudhah. Iniring raudhah makam Rasulullah. Ka nyoe ayah? Nyoe ayah nyang ka lheueh jak, meunyoe hana neujak ayah, insya Allah ék. Nyan bak teumpat makam Rasulullah nyan, nyan rumoh awai disinan. Rumoh Siti Aisyah. Nyan bak geukubu Rasulullah, paih bak kubu Rasulullah nyan kamar Siti Aisyah. Nyan meunan. Nyoe seujarah. Karena sigohlom wafeuet Rasulullah, Siti Aisyah geumeulumpoe. Akan rhot lhée boh cahaya dalam kama rumoh gobnyan. Cahaya nyang paleng lagak, cahaya nyang paleng gleh, cahaya nyang paleng trang. Begitu abéh geumeulumpoe lé Siti Aisyah, Ummul Mukminin, geubeudôh geuplueng bak Abu Bakar, "Wahai ayahanda ulôn tuan Abu Bakar Siddiq, Ulôn tuan meulumpoe, wahai ayahanda, akan rhot lhée boh cahya dalam kama ulôn tuan. Peue makna, wahai ayahanda?" Geujaweueb lé Abu Bakar Siddiq, "Wallahu a'lam. Allah Maha Meungeutahui, lôn hana lôn teupeue." Hana treb padum saát lheueh geumeulumpoe Siti Aisyah, sakét Rasulullah, wafeuet Rasulullah, dan geuseumiyueb di dalam kama Siti Aisyah bak makam Rasulullah. Memang watée nyan tulak tarek. Na nyang pakat puwoe keudeh u Madinah, u Makkah, karena Rasulullah lahé di Makkah. Na nyang pakat seumiyueb, yaitu di Abwa, bak teumpat kubu ayah Nabi ngon kubu mak Nabi. Na nyang teumpat di Baqi, bak teumpat biasa. Cok keuputusan, kheun Siti Aisyah, teutab Rasulullah taseumiyueb di rumoh lôn, dalam kamba lôn. Seumiyueb. Hana treb óh lheueh nyan sakét Abu Bakar. Wafeuet Abu Bakar, geuseumiyueb lom di sampéng Rasulullah dalam kamar Siti Aisyah. Treb keudeh, teujadilah saboh musibah nyang rayeuk bagi Umar, itôb lé Abu Lu'lu. Abu Lu'lu nyoe sidroe kafé nyang pura-pura tamong Islam. Nyang keujeuet, meunyoe kafé pura-pura tamong Islam hék, dan meunyoe kafé teuka meuri ju sit ka kafé, tapi meunyoe kafé mija krông cukôp paléh. Cukôp hék teuh. Cukôp hék teuh. Meunyoe kafé, ureuëng Islam bela kafé, nyoe kafé mija krông nan. Nyoe lagée lawét nyoe keujadian di Jakarta dum. Peugah droe ustaz nyoe ustaz jih, tapi keu Islam beungéh, nyan kafé mija krông, Abu Dok culok paléh nan. Meunan meunyoe sekalian. Ka, itôb Umar lé Abu Lu'lu hingga Umar sakét. Watée geupajoh bu, roh bu rot itôb nyan. Umi, neuyue seungab sinyak sat. Neuk bék gabu-gabu neuk. Bék mayang-mayang beuh. Nah. Watée geujép ie rot, ie rot ruhueng itôb nyan. Watée geupike-pike lé Umar, "Ya Allah, sang lôn han puléh lé, ya Allah. Lôn nyoe sang meulinggai deungon wab itôb nyoe, ya Allah." Watée geukira-kira droe karab wafeuet Umar, geujak bak Siti Aisyah. "Wahai Aisyah, lôn nyoe kon saudara gata, lôn nyoe kon soe-soe gata, lôn nyoe kon keurabat gata. Beda deungon Rasulullah. Rasulullah nyang peurtama na kheueh rasul gata, nyang keudua suami gata, dan Rasulullah nyan ureuëng nyang paleng mulia, wajar gata peuéh di dalam kamar gata. Nyang keudua Abu Bakar, nyang peurtama sahabat nyang paleng seutia Rasulullah, sahabat nyang paleng geusayang lé Rasulullah dan sahabat nyang paleng sayang keu Rasulullah, hana dua seulaén Abu Bakar. Nyang keudua, Abu Bakar nyan ayahanda gata, wahai Siti Aisyah, wajar gata peuéh dalam kama gata, iniréng Rasulullah. Lôn nyoe kon saudara gata, wahai Siti Aisyah, kon po-po gata, kon keurabat gata. Tapi cukôp hawa lôn neuéh iniréng Rasulullah. Seb hawa lôn neuéh iniréng Abu Bakar, sahabat nyang paleng seutia ngon Rasulullah. Peue na izin gata, wahai Siti Aisyah?" Geuseuôt, "Wahai Umar bin Khattab, droeneuh kheueh cahaya nyang keulhée." Maka jih disinan lhée boh kubu. Dan na dua boh teuk, na dua boh lapak teuk. Dalam riwayat, saboh lapak keu Imam Mahdi, saboh lapak teuk keu Nabi Isa alaihissalatu wassalam. Hinan di niréng Raudhah. Balek bak sat. Begitu abéh geuazan lé Bilal, Rasulullah gohlom trok, geujak geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum." Langsung seuôt Fatimah Zuhra. "Waalaikumsalam." "Fatimah Zuhra, Rasulullah ho?" "Fatimah Zuhra, biasa Rasulullah lheueh lôn azan, barô trok bak hayya 'alas shalah, kana Rasulullah nyoe ho?" Geujaweueb, "Bilal, ayah kureueng sehat." Meutamah meuphak-phak até Bilal. "Tabeudôh tajak gata laju lé, mungken ayahanda geujak ilikot inoe, wahai Bilal." Hana geubantah-bantah geujak. Geupreh. Dalam riwayat, lhée goe geujak kalon lé Bilal Rasulullah. Bak jak nyang keulhée geukheun lé Fatimah, "Bilal, amanah ayahanda bak beungoh nyoe, ayahanda han ék geudong imum." Meutamah meuguncang até Bilal bin Rabah. "Amanah ayahanda, Beungoh nyoe geuyue dong keu imum Abu Bakar Siddiq. Hana geujaweueb-jaweueb, Bilal nyan ié mata ka rhot, geubeudôh geujak bagah-bagah. "Wahai Abu Bakar Siddiq, Rasulullah beungoh nyoe han ék geuteubiet geudong imum. Geupeugah lé Tuan Fatimah amanah Rasulullah bak beungoh nyoe droeneuh kheueh geuyue dong keu imum." Bak hati Abu Bakar, "Ya Allah, peue nyoe nyang neupeugah lé Rasulullah ka turun ayat, 'Al-yauma akmaltu lakum,' ya Allah, peue Rasulullah neucok pulang, ya Allah, peue nyoe tanda, ya Allah." Tapi Abu Bakar hana neubantah karena peurintah Rasulullah. Walau até han sanggob, walau badan han itheun. Geubeudôh geujak, até ié mata rhot, geubeudôh saboh langkah, geuneuk dong bak dong Rasulullah, karena mata uroe seumaken teubiet watée suboh karab bih. Geubeudôh saboh tapak, trok dua boh tapak, trok lhée boh tapak. Meunan keunong tapak Abu Bakar bak teumpat dong Rasulullah, meugok-gok Abu Bakar, pansan Abu Bakar, bok rubah. Han sanggob. Nyoe ban seutia Abu Bakar. Han sanggob geubayang paki singoh watée hana lé Rasulullah. Han sanggob. Ban ka rubah Abu Bakar ka gabuk. Abu Bakar ka pansan, Abu Bakar ka pansan, Abu Bakar ka pansan. Geukheun lé Rasulullah, "Wahai Fatimah Dura, pakon gabuk that i luwa?" "Ayahanda, Abu Bakar han sanggob geudong bak teumpat dong ayahanda. Abu Bakar ka pansan." "Fatimah Dura, peubeudôh lôn neuk nyak lôn teubiet." Dalam keadaan sakét neubeudôh Rasulullah neujak seumbahyang untuk terakhir kalinya dan neudong imum. Dan dalam sejarah Rasulullah seulama neuseumbahyang sabe-sabe jeuet keu imum. Sabe-sabe jeuet keu imum, hantom makmum, tapi Rasulullah hana sombong. Rasulullah seulama neuseumbahyang sabe-sabe seumbahyang berjamaah walau dua geuh. Sehingga Ummi Rasul neupeugah, "Soe sibeurangkasoe nyang na seumbahyang berjamaah, saban lagée ka lheueh neukada seumbahyang seolah-olah. Saboh watée neuseumbahyang berjamaah seolah-olah lagée ka lheueh takada seumbahyang 27 boh watée." Hebat. Nyang keujeuet ayah-ayah lôn nyang toe rumoh ngon meunasah beuneusyukuri. Mak lôn nyang toe rumoh ngon meunasah beuneusyukuri. Kon bandum ureuëng ék ipeugét rumoh iniréng meunasah. Meusoe-soe sinyak ék peugét rumoh iniréng meuseujid. Meusoe-soe aneuëk ék peugét rumoh iniréng meunasah. Kadang-kadang ladôm geutanyoe yub binéh jrat ék tapeugét rumoh. Maka droeneuh bék teungiek-ngiek nyang toe-toe rumoh ngon meunasah. Bék teungeut nyang toe-toe rumoh ngon meunasah watée deungoe Allahu Akbar neujak, meunyoe hana minah keudeh teuboh lapak-lapak gara-gara droeneuh. Nyang ipeugét rumoh awak laén. Paleng awai geupareksa singoh nyang toe-toe rumoh ngon meuseujid ngon nyang toe-toe rumoh ngon meunasah. Maken geudeungoe subak, maken kle geupeugét droe. Ingat. Rasulullah geubeudôh, geubeudôh geudong imum. Habéh geuseumbahyang Rasulullah geuduek. Geuduek. Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Geukalon phon ateueh Abu Bakar, geukalon, geupandang Abu Bakar. Bak, mubak, bak, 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 até Abu Bakar. Ya Allah, pakon Rasulullah geukalon lôn, ya Allah, seolah-olah geuneuk mé wajah lôn bak teumpat nyang paleng jiôh. Seolah-olah Rasulullah uroe nyoe teurakhir geukalon lôn, ya Allah. Macam. Geuseunyum Rasulullah untuk teurakhir kali geukalon sahabat. Geukeundok Abu Bakar, brok rui mata Abu Bakar, geupaleng bak Umar. Watée geukalon bak Umar, Rasulullah neuseunyum, sahabat nyang paleng teugar, sahabat nyang paleng hebat, peumimpin nyang paleng adé. Umar brok. Mandum-mandum. Abéh nyan neukheun, "Wahai sahabat lôn bandum-bandum," kheun Rasulullah, "tanyoe nyoe milék Allah. Jeuet geucok jan nyang galak Allah. Jeuet geubi jan nyang galak Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sesungguhnya segala sesuatu itu dari Allah dan akan kembali kepada Allah. Nyan nasihat terakhir Rasulullah. Geukheun lom, "Wahai sahabat-sahabat lôn, usikum bissalah, usikum bissalah, usikum bissalah." Jagalah salat. Jagalah salat. Jangan kamu tinggalkan salat. Wa ma malakat aimanukum, wa ma malakat aimanukum, wa ma malakat aimanukum. Lindungilah, sayangilah orang-orang yang lemah di antara kamu. Nyan amanah Rasulullah. Nyang peurtama, geuyue jaga salat, ayah. Bék tinggai salat, ayah. Bék tinggai salat, mak. Nyang keudua, geuyue sayang bak geutanyoe, geuyue cinta bak geutanyoe ureuëng-ureuëng nyang leumoh. Singkat. Paih jeuem poh 9, kira-kira watée duha, bacut teuk. Troklah sidroe jamé bak rumoh Rasulullah. Geubri saleuem, "Assalamualaikum ya ahlil baiti nubuwah." "Waalaikumsalam," geuseuôt Fatimah Zuhra. "Jamé, peue na pakat? Lôn neuk reumpok ngon Rasulullah." Geuseuôt Fatimah, "Lakée meuáh, uroe nyoe han jeuet meureumpok ngon Rasulullah. Rasulullah dalam keuadaan sakét." Geujaweueb lé jamé, "Adak han jeuet meureumpok, ulôn uroe nyoe payah lôn meureumpok ngon Rasulullah." Geukheun lom lé Fatimah, "Lakée meuáh jamé, bék batat. Maken lôn peugah Rasulullah sakét, maken droeneuh pakat meureumpok." Watée geubantah lé Fatimah Zuhra, kon geubleut. Kon geubli, ya, geubleut. Wab geubleut jamé bacut. Geubleut mi, kon geubli, ya. Bleut ngon bli beda. Watée geubleut jamé meutuwah nyan di Fatimah seolah-olah nyawöng meulayang gadôh lam badan. Watée geukalon ateueh mata jamé nyan sang-sang atot teuôt Fatimah duroh. Meucoh-coh geuplueng bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, hana lôn turi, hana lôn tusoe jamé di luwa Rasulullah. Keuneuk meureumpok ngon droeneuh, watée lôn peugah bék Rasulullah, droeneuh dalam keuadaan sakét, geubleut ateueh lôn, kon geubli, geubleut. Watée geubleut nyan, ya Rasulullah, lôn kalon mata gobnyan seolah-olah nyawöng lôn meulayang, teuôt lôn duroh, wahai Rasulullah." Geuseuôt Nabi geutanyoe Muhammad, "Fatimah, wajar dan patôt, jamé nyan na kheueh Malik Mawöt Izrail. Ayah peubuet Malik Mawöt keunoe, ayah phon jak cok nyawöng lôn, phon jak cok nyawöng droeneuh, ayah. Mungken geujak cok nyawöng lôn peurintah Allah. Ayah handa lôn han seutuju, wahai ayah. Barosa ban lheueh meulinggai Khadijah mak lôn mantong uroe nyoe ka meulinggai lom. Ka wafeuet droe, lôn han seutuju ya, wahai ayah, lôn han rela tinggai lôn sidroe, wahai ayah." Aneuëk bék tamu, óh lheueh wafeuet lôn, langsong wafeuet gata. Ya, neukalon mi. Aneuëk Rasulullah. "Gét ayah, meunyoe lagée nyan ayahanda peugah, óh lheueh wafeuet lôn, óh lheueh wafeuet ayahanda langsong wafeuet lôn, gét." Geukhém Fatimah. Maka jih sigoe-goe watée geutanyong lé sahabat, "Fatimah, pakon lé gata watée sakét Rasulullah nyang phon tamoe?" "Kiban han lôn mo, trok Malik Mawöt geupeugah keuneuk cok ayahanda. Teuma teungoh tamoe-moe pakon takhém?" "Kiban han lôn khém, geupeugah lé ayahanda, óh lheueh wafeuet ayahanda, langsong wafeuet lôn hana meulapék ngon awak laén." Coba meunyoe aneuëk geutanyoe. Bék ka klik-klik neu, lheueh maté lôn langsong maté kah. Tulah hai lé klik. Tulah tu. Hai tanyoe meunurot bos sih. Meunurot bos ka meunan aneuk buah. Hai bos awak Kota Baru. Ya, aneuk buah meunurot nyan lah. Jih bos Rasulullah, ya meunurot nyan aneuk buah. Izrail, peubuet neukeunoe bak lôn Izrail, phon jak kunjong lôn sakét atawa jak cok nyawöng lôn. Geujaweueb, "Mandua." "Nyang peurtama, peurintah Allah lôn jak kunjong gata sakét, wahai Rasulullah. Nyang keudua, apabila gata izin, wahai Rasulullah, lôn jak tueng nyawöng gata bak tuboh nyang mulia nyan, wahai Rasulullah." Gét. Peue tapeuzin? Izin. Geulakée izin, kareuna Nabi, meunyoe geutanyoe pane na sisira tadong, proi lé geupeuduek, pop, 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 pop. Jih payah lakée izin. Izin. Gét. Boh siap. Bék ilée, sigohlom neutarek nyawöng lôn, lôn meutanyong, "Jibrail ho?" Hana Jibrail. "Oh ya Rasulullah, Jibrail kon tugaih tarek nyawöng, gobnyan tugaih, lôn teupeue, lôn teupeue, lôn teupeue. Cuman biasa Jibrail lé gobnyan sabe geujak bak lôn, pakon uroe nyoe watée lôn keuneuk wafeuet hana geujak lé." Jibrail teungoh geupreh Rasulullah bak langét nyang peurtama. Beugitu geudeungoe kheun Nabi Muhammad, "Jibrail ho?" Langsong, "Muhammad, na lôn." "Jibrail, lôn pike han jak saweue lôn lé, sabab lôn ka keuneuk cok nyawöng. Pakon Jibrail hana lé nak kalon lôn, hana saweue lôn? Peue hana sayang lé keu lôn?" "Kon Muhammad, han sanggob lôn kalon gata geutarek nyawöng, wahai Muhammad. Lôn sayang that-that keu gata, wahai Muhammad, lôn cinta that keu gata." "Jibrail, pakon han sanggob neukalon? Peue gura that hi ureuëng watée keuneuk meulinggai Jibrail nyoe? Peue hina that hi ureuëng watée keuneuk meulinggai Jibrail nyoe?" "Muhammad, meunan kheueh kira-kira Muhammad, han sanggob lôn pandang wajah gata watée keuneuk meulinggai, wahai Muhammad." "Jibrail, nyoe pat Israil ka teuduek keuneuk cok nyawöng lôn. Sigohlom nyawöng lôn geucok lôn uroe nyoe, lôn meutanyong bak droeneuh. Hak lôn?" Toh. Preuk teukeujot Jibrail. Kok treb ka meuturi ngon Nabi Muhammad, hantom geulakée hak meusigoe pih. "Muhammad, neupeugah lé Allah, pintoe langét ka neubuka, pintoe syeuruga ka neubuka. Allah uroe nyoe puta nyang hawa gata nyan keuneuk bi." "Jibrail, kon keu lôn, keu umat lôn. Lôn keuneuk woe bak Allah, umat lôn paki, sampoe singoh akhé jameun. Meunyoe inoe mangat na lôn, meuduek-duek ngon lôn, watée salah na salah, singoh uroe, singoh paki akhé jameun hana lé umat lôn paki." Maka jih mi geutanyoe beda. Ya, beda. Sampai saboh uroe Rasulullah teungoh geuduek-duek ngon sahabat. "Sahabat, na lôn Rasulullah, na taturi lé gata ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah dan nyang paleng lôn sayang ilôn?" Bék salah kamoe, meunyoe nyang paleng geusayang lé Allah, ya malaikat-malaikat Allah. Sôk sahabat. Kon. Geukheun Rasulullah. Kon. Nyang laén? Hai, berarti meunyoe kon malaikat nyang geusayang lé Allah, ya rasul-rasul Allah. Kon. Hana meutusoe kamoe Rasulullah. Ureuëng nyang paleng geusayang lé Allah na kheueh singoh umat lôn, umat akhé jameun. Lôn hana ituri lé awaknyan, tapi keu lôn cukôp disayang, lôn hana ituri, keu lôn cukôp dicinta, su lôn hana peureunah ideungoe, tapi maté-matéan ipeutheun su lôn, nyan kheueh umat, nyan kheueh hamba nyang paleng geusayang lé Allah dan nyang paleng lôn sayang. Hebat mi, walau geutanyoe akhé jameun. Ka, lheueh geulakée hak, gét Allah, Allah, Rasulullah geulakée hak, Israil ka trok, peue ta geulakée umat gobnyan kiban. Peugah bak Muhammad, "Meunyoe gohlom abéh tamong syeuruga umat Nabi Muhammad, bék ilée tamong syeuruga umat nabi laén." Gét. Barô Nabi geutanyoe wafeuet. Wafeuet lagée biasa. Meulinggai lagée biasa, kiban lagée biasa, nyawöng iék dari yup u ateueh. Tarék nyawöng rot pupuk. Maka jih meunyoe na ureuëng keuneuk meulinggai nyang bagaih leupie aki ilée. Nyang meunan phon leupie aki. Trok nyawöng bacut ibi saleuem keu aki, "Assalamualaikum wahai gaki, seukian lama tajak sigoe, tajak u blang sigoe, u laôt sigoe, u kantô sigoe. Uroe nyoe hana pat jak-jak lé wahai aki eu. Uroe nyoe trok bak ipeukrab ka payah ipeukrab i gob wahai gaki, diseumanoe lé gob wahai gaki. Seulamat jalan wahai nyawöng," ibi saleuem lé gaki keu nyawöng. Trok bak kieng jibi saleuem keu tuot, trok bak dada ibi saleuem keu kieng, trok bak gatok rukueng hinan nyang treb, maka jih mata meumandang teugleng aneuk mata. Ibi saleuem keu até. Assalamualaikum hai jantong até. Uroe nyoe ka trok uroe nyang paleng geutanyoe yo-yo. Uroe nyoe ka trok uroe nyang paleng geutanyoe peusiblah-peusiblah, wahai boh jantong até. Uroe nyoe ka trok nyang nan jih maté, wahai boh jantong até meutuwah. Uroe nyoe hana pat seumike lé, wahai boh jantong até. Uroe nyoe hana pat seumbahyang lé. Uroe nyoe hana pat ibadat lé. Uroe nyoe hana pat puasa lé, wahai boh jantong até meutuwah. Lôn nyawöng geucok lé Allah, gata akan jeuet keu umpeuen ulat, jeuet keu umpeuen kala, jeuet keu umpeuen glang, jeuet keu umpeuen tanoh, wahai boh jantong até meutuwah. Ibi saleuem, saleuem teurakhir. Meuléng-léng ie mata. Nyang keujeuet meuingat, ata nyan pasti bandum, watée ka teuéh. Jaroe ka payah gob peukrab, babah ka payah gob peutôb. Ingat. Tanoh sabe peugah supaya tanyoe bék tuwoe. Ya bani Adam, wahai aneuëk Adam, ana baiti turab, lôn nyoe rumoh tanoh, beuleuheun awak gata, beuleuheun awak gata, beuleuheun. Lôn rumoh tanoh, bak gaki gata tanoh, bak ulée gata tanoh, bak rueng gata tanoh, bak dada gata eunteuk akan meuteugon, meutimpan, meutipék ngon tanoh. Nyoe beuleuheun. Nyan sekalian. Rasulullah watée wafeuet meunan trok nyawöng Rasulullah bak pruet. Tanpa sengaja Rasulullah meucupet. Krek, geuteugom Jibrail, geupaleng Jibrail. Sakét that-that. Watée meuteugon bahu Jibrail, meupaleng Jibrail. Jibrail, sakét that lagée geutarek nyawöng Jibrail. Hana sanggob geusot. Neujak bagah-bagah neupeugah bak Allah, "Wahai Jibrail, bék lé dirasa lé umat lôn, ka seb lôn nyang rasa Jibrail." Maka jih beda maté ureuëng Islam ngon maté kafé. Tok gara-gara geuklik Nabi Muhammad. Meunyoe roh Nabi geutanyoe hana geuklik watée nyan, mungken lé ureuëng Islam watée peugah rumoh, payah peugah kamba, binéh saboh kamba maté. Soe nyang keuneuk maté, culok ju keunan, geureumam-geureumum, muléh barô suet. Peugah, seb lôn nyang rasa. Nyoe ban cinta Nabi geutanyoe keu nyawöng bak rukung. Nyawöng bak rukung junjungan Nabi, lidah nyang suci neukheun ummati. Leupah that sakét nyawöng geusukreut, umat lôn beujeuet bék neubri rasa. Sakét, sakét nyang paleng sakét, ma e, ayah e, geutarek nyawöng i, i, e, e, di teubiet mi meutuah. Nyoe ingat sigohlom trok neukalon mi. Ureuëng meulinggai watée teuseumanoe manyét, bulut i cakrong, bulut i luweue, ureuëng meupok honda, i, i, i teubiet, e, e, i teubiet. Sakét that-that. Nyoe keuingat sigohlom taalami nyang lagée nyan. Bacut teuk. Nabi geutanyoe sakét mi hana treb, siat sagai. Maka jih meunyoe ureuëng nyang hana treb sakét meulinggai nyan gét, geuikot Rasulullah. Nyan keunan kheun, nyang gét-gét akai, siat ka maté. Nyang brok-brok akai cukôp treb maté. Na tom neudeungoe nyan? Nyang gét-gét akai siat ka maté, nyang brok-brok akai cukôp treb maté. Nyoe bék salah muphom, bék tapike lé geutanyoe nyang gét-gét akai tuét umu, nyang brok-brok akai panyang umu. Ka meunan. Nyoe beu tapeugét-gét akai droe teuh beubrok ju keudeh nyang treb udeb. Ka meunan. Bék teungingi droe keunan. Muphom nyang gét-gét akai bagah maté watée geutarek nyawöng hana treb. Muphom nyang brok-brok akai treb maté, glah-glah watée geutarek lagée moto meukumat. Muphom ureuëng nyang gét-gét akai bagah meulinggai, "La ilaha illallah." Ka habéh. Gét akai. Muphom nyang brok-brok akai treb maté. Hék gob pinta tikhan gampông Allah, hai Teungku. Teungoh jeuem ka kupeurati, hana maté-maté. Cit neutamong droeneuh teuma. Hana meukeudong pialée, peue keujeuet timang, cit neutamong droe. Nyan muphom, nyang gét-gét akai bagaih maté, nyang brok-brok akai treb, kon panyang umu. Bék na program jak beubrok ju keudeh akai teuh nyan panyang umu, bék. Meunan muphom, ata payah tapeugah trok guna. Nabi hana treb sakét. Sakét Nabi sang bungong keumbé. Hanjan tathée siat ka malang. Sakét siat sang bungong layée. Sahabat tan neuthée soe peugah na. Nabi neukheun di lôn nyoe wafeuet, ka toe ngon sukreut malaikat ba. Ban neuteupeue Nabi ka wafeuet, bandum meureuet-reuet teujoh ié mata. Di Abu Bakar neukheun lé rijang, até ka leukang kamoe nyoe dumna. Nyoe ka tan lé ya Rasulullah, ka gadôh tuwah dum asoe donya. Teungoh bandum nyan baca seulaweuet. Nabi pih wafeuet malaikat ba. Dum malaikat neutreun u bumoe, dijijim sagoe neupreh Maulana. Yoh goh neubalot ya Rasulullah, beudôh Fatimah neucom bak dada, beudôh Aisyah neucom bak tala, Safiyah nibak keuneng bandua. Teuma di Saudah di ubon-ubon, Maimunah neucom di keuneng dua, di Juwairiyah neucom di gaki, Hindun di pipi antara mata. Hasan ngon Husein bandua gobnyan. Panyang mata umi hai lôn kheun lé, meunyoe galak woe rumoh keu keudroe. Le geubi pahala lé Allah. Daripada neujak kheun iték na, manok na, watée tacék sapeue watan nyang le simong dum. Ha, le pahala kah. Umi balek bak sot, hana ureuëng nyang paleng sayang, paleng cinta keupada geutanyoe Nabi Muhammad, trok bak watée keuneuk wafeuet. Nyan, "Ummati, ummati, ummati." Ya Allah, neubri Allah kamoe babandum beurôh dalam golongan ureuëng-ureuëng nyang geusayang, nyang geucinta lé Nabi kamoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, ya rabbal alamin. Pertama sekali, penghormatan ulôn tuan kepada gurée-gurée lôn nyang na disinoe, baik gurée seumeubeuet Quran ubeuet Quran rayeuk, kitab ubeuet kitab rayeuk, kata-kata takdim penghormatan bak ulôn tuan. Pakon payah tabi penghormatan keu gurée phon? Neuk, neuk, halo. Keunoe kalon that, keunoe. Keunoe kalon. Pakon payah tabi penghormatan keu gurée teuh phon? Kareuna nyang bri iéleumé keu geutanyoe gurée. Neuk, soe bri iéleumé keu geutanyoe? Umi, soe bri iéleumé keu geutanyoe? Gurée. Neuk, keunoe kalon. Rukon iman padum peukara neuk? Nam. Soe peurunoe? Gurée. Rukon Islam? Soe peurunoe? Gurée. Rukon sembahyang? 13. Soe peurunoe? Nabi nyang wajéb taturi padum droe neuk? Soe peurunoe? Gurée. Sifeuet 20 padum boh neuk? 20. Lheueh carông-carông hana teungingi. Soe peurunoe neuk? Gurée. Na geupeurunoe bu mak? Toh cong keuh. Nyang seuôt na geupeurunoe bu mak sanyoe jitarék cong sigoe. Nyan meunyoe peungeuet lôn beumeukurab bak cong nyan. Na geupeurunoe mak? Geupeurunoe na, peue keuneuk peurunoe hanjeuet geuh meunan seuôt. Umi, maka jih mi ingat keu gurée. Geupeugah lé Allah Taala, tanyoe bék anggap remeh mi. Gurée nyoe ureuëng peutimang agama Allah. Bék kheun-kheun keu gurée. Umi na lhée boh. Ayah, lhée boh. Lhée boh neupeugah lé Allah Taala deungon takalon-kalon mantong amphon desya. Nyoe singkat lôn peugah, bék hana reumpok peugah masalah maulid. Nyang peurtama, wajah gurée. Pakon? Seandai jih hana gurée, geutanyoe nyoe bukan siapa-siapa. Nyang ka jeuet keu peugawée, nyang ka jeuet keu teungku, nyang ka jeuet keu bapak, nyang ka jeuet keu dosen, mandum lôn. Nyoe lôn malam nyoe dapat lôn dong dikeue mak lôn, dikeue ayah lôn, dikeue gurée lôn. Pakon lôn teujeuet dong? Pakon jeuet? Gara-gara na gurée. Meunyoe roh hana gurée, geutanyoe nyoe bukan siapa-siapa, maka jih bék sombong, bék angkuh. Ya, meunan, gurée. Allahu akbaru kabira walhamdulillahi, sapeurunoe gurée. Bék lé taneuk peugah itikeuet 50, trok bak ayat seumbahyang meuhana gurée hanjeuet teuh. Makanya wajah gurée takalon-kalon mantong ka amphon desya. Nyang keudua, takalon-kalon mantong ka amphon desya, Al-Qur'anul Karim. Nyoe. Nyoe ata meutuwah nyoe, nyoe maté. Tapi nyoe udeb. Nyoe udeb nyoe. Apabila sidroe hamba Allah dipeucandu droe deungon Al-Qur'an, dumna candu. Neudeungoe bacut. Nyang muphom-muphom candu. Dumna candu. Simalam hana dibaca Al-Qur'an beumeurasa geulisah. Lagée ureuëng baca koran. Meunan trok koran si ulée, ho ulée, meuteuoh si pakar politik rayeuk. Nyan siuroe hana geuteumé baca koran sang-sang seupôt donya, meuteuoh hana informasi. Beumeunan candu. Lagée aneuëk muda. Beucandu lagée aneuëk muda bloe paket. Sang-sang siuroe hana paket, putôh hubungan. Beumeunan candu. Meunan. Soe sibarangkasoe nyang ka meurasa ka toe that ngon Al-Qur'an, Qur'an adalah jih, jih adalah Al-Qur'an. Meunan teupet mata. Hana payah preh lam uruek. Meunan teupet mata langsong teudong sidroe makhluk Allah bak ulée manyét nyan. Seandainya nyang meulinggai ureuëng agam akan teudong sidroe aneuëk muda nyang paleng lagak bak ulée manyét nyan. Seandai jih nyang meulinggai sidroe ureuëng inong akan teudong ureuëng inong nyang paleng cantik bak ulée manyét nyan. Teungoh seumanoe manyét kon kai kawal. Kai kawal. Awak laén hana deuh ikalon, geutanyoe teungoh geu-uet manyét igob, ikalon, ipeurati, beuôk teuga, beuôk teuga geu-uet. Rui mata iklik. Ya Allah, keupeue teuga-teuga that geu-uet sahabat lôn, keupeue teuga-teuga that, keupeue gasa that, gasa that-that geu-uet sahabat lôn. Iklik. Begitu lheueh geuseumanoe manyét, ibeuet lé ureuëng nyang beuet. Geuneuk peugafan, iseutôt. Begitu geuneuk peugafan, langsong ilikab droe bak dada manyét. Hingga meugulong sigoe ngon manyét. Geupasoe lam keureunda, ilôb lam keureunda, geupasoe lam uruek juga jih kana sajan manyét. Dua boh langkah lheueh geuwoe ureuëng nyang intat bak kubu lheueh geuseumiyueb, langsong trok Mungkar dan Nangkir. Ban trok malaikat Mungkar dan Nangkir, geukalon bak dada manyét nyan hana biasa, hana saban ngon manyét-manyét nyang laén. Na makhluk udeb saboh bak dada manyét nyan. Geubri saleuem, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Tulông gata minah siat. Lôn neuk peuteumpat urusan keuwajéban lôn ngon Allah. Lôn neuk pareksa manyét nyoe, man rabbuka wa man nabiyuka wa ma ikhwanuka." "Lôn lakée meuáh malaikat. Masalah droeneuh urusan ngon manyét nyan silahkan urusan. Lôn juga nyoe urusan ngon Allah. Lôn hanjeuet lôn keubah manyét nyoe." Geuleukang lé malaikat. Geuleukang-leukang, geuleukang-leukang, hai leukang, teuga that Mungkar Nangkir. Neupeugah dalam kitab Daqaiqul Akhbar, geujak malaikat Mungkar Nangkir mantong leungoe uruek, leungoe kubu. Tapi hai leukang. Malaikat, hana masalah. Hana payah neuleukang lôn, lôn hana payah leukang, nan tusoe-soe lôn. Lôn nyoe Al-Qur'an. Barô ipeugah droe, nyoe tanyoe mi. Hana soe peungon neu laén mi, meunyoe maté, neubaca Al-Qur'an mi meutuwah. Ayah, mak. Bék singoh watée ka hana deuh lé, ya Allah, lôn neubeuet Yasin han deuh lé, ya Allah. Hawa lôn neubeuet meusaboh in, ya Allah, hana trang mata lé, ya Allah. Barô neuklik nyoe ngon nyoe. Dan hareuem tamong syeuruga Allah meunyoe gohlom tamong ureuëng baca Al-Qur'an. Nyoe Beutingan that-that. Nyoe ikawai. Dari teungoh seumanoe manyét ikawai tanyoe ma-eu trok lam uruek. Hana jadeh geupareksa lé malaikat. Meunyoe lagée nyan tapeugah ka keuh. Peue ta urusan gata mulai uroe nyoe. Karena ureuëng nyang meuninggai nyoe watée seunang teuingat ikeue lôn, teungoh susah ibaca lôn, teungoh le péng ibaca lôn, hana péng ibaca lôn. Uroe nyoe peurintah Allah, lôn, lôn khadem ureuëng nyoe. Peue ta nyang peureulée jih uroe nyoe lôn bi keupada ureuëng lôn nyoe Al-Qur'an. Hebat. Yang pertama, wajah gurée, ampôn dosa. Yang kedua, Al-Quran. Yang keulhée, wajah ibu bapa. Ya, meunan. Nyang keujeuet aneuëk ban ka kaya bék tuwoe keu gasien. Takalon-kalon mantong wajah mak ngon wajah ayah, ka ampôn dosa aneuëk. Gohlom tapeugah haba. Takalon wajah mak teuh, "Ya Allah, kôb tuha ka mak lôn, ya Allah. Kôb tuha ka ayah lôn, ya Allah. Ilôn ka leupah umrah, mak lôn kiban, ya Allah. Ayah lôn kiban, ya Allah." Ya, meunan. Gohlom neupeugah bak meunyoe roh seumpat neupeumangat até mak, asoe syeuruga droeneuh. Ya, neukeujeuet tanyoe bék bingkeng-bingkeng ngon mak, nyang ladôm aneuëk ban ka kaya ka peulamiet mak. Ibloe keurontok, yue keureuja keurontok bak ayah, hina paléh aneuëk. Lé kueh neuheun, ijaga neuheun bak ayah, göt aneuëk. Ingat. Geutanyoe kaya gara-gara mak, geutanyoe kaya gara-gara ayah. Nyang ladôm ban pike ban rayeuk ban ka kaya hana urusan ngon mak, tidak. Karena geutanyoe watée lahé hana rayeuk laju. Meugulé-gulé, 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 meugulé-gulé. Hana trok jaroe laén watée meugulé-gulé nyan. Jaroe mak ngon jaroe ayah teuh. Watée lahé geutanyoe gohlom jeuet taeu laju, meunyoe teukeudi meubalek meukhôb-khôb, meunyoe hana soe peubeudôh inan keumah ma teuh. Meukeubah babah inan meukhôb-khôb-khôb inan maté teuh. Ingat nyoe. Ngebalek tak teh meunan cit mak, mak nyang peurunoe rhah ék, mak nyang peurunoe rhah ié, mak nyang peurunoe sugôt ôk, mak nyang peurunoe pajoh bu, mak nyang peurunoe boh beudak neuk watée peugah boh tieb bajée meunoe neuk bék malée teuh, neuk sugôt ôk meunoe neuk. Mak adalah guru yang sangat luar biasa. Ayah meunan cit watée geujak mita raseuki. Hana beungoh geupreh cot uroe, hana cot uroe geupreh seupôt, hana seupôt geupreh malam. Leubeh-leubeh ayah tanyoe kadang jak u laôt. Hana simalam preh dua malam, kadang-kadang watée geujak seuhat, watée iwoe ka ipuwoe manyét, meulinggai bak geujak mita raseuki keu aneuëk. Tapi ban rayeuk aneuëk jipeulamiet mak, jipeulamiet. Rasulullah neupeugah, "Hareuem kalon wajah lôn, hareuem kalon wajah lôn, hareuem kalon wajah lôn." Ariqul walidaini, aneuëk-aneuëk nyang durhaka terhadap dua ibu bapa. Watée sakét geutanyoe hana geutuho mumé pih. Ya Allah, han puléh-puléh aneuëk lôn, ya Allah. Blang kabéh, ya Allah, neuheun kabéh, lampôh-lampôh rumoh kabéh. Lôn mé u Medan han puléh, ya Allah, lôn mé u Malaysia pih hana puléh, hana lôn tuho mé lé, ya Allah. Seandai jih lagot droe-droe lôn peubloe, ya Allah, kiban cara aneuëk lôn beupuléh, ya Allah. Nyoe mak. Tapi lé geutanyoe kadang-kadang watée tuha mak, watée sakét mak, geuyue mé u rumoh sakét, sigoe geuyue mé han teutem. Neuk, ka seuuem dadah lôn na meusigoe minggu neuk. Pajan neuk ka mé lôn hana peue neuk péng ka. Sengaja geupeugah awai. Na péng droe lôn neuk, hana payah péng kah. Ka mé mantong. Singoh mak beuh. Lôn sak sampoe maté keuh. Ingat. Bék malah tacôm, igob biasa com jaroe Abu Tumin di blang blah deh. Jaroe Abu di Paya Pasi, jaroe Abu Kruet Lintang, jaroe Abu Mudi, wajar ulama. Itanyoe jaroe ayah teuh tacôm, tabalek-balek, wajar, bék malée-malée. Nyoe meunyoe hana jaroe nyoe, hana geutanyoe, beuingat nyan. Beuingat nyan. Maka jih ingat, gurée, Quran, mak ayah, soe sibarangkasoe nyang khadem ata nyan, insya Allah uroe dudoe ata nyan akan dikhadem geutanyoe. Amin. Kepada gurée-gurée, kata-kata takzim bak lôn tuan mandum-mandum. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya, penghormatan lôn tuan kepada Abu Imum Syik Kecamatan, Khatib Masjid Kecamatan, kepada unsur Muspika Kecamatan, dan bandum-bandum gurée-gurée lôn nyang na di kecamatan. Istimewa kepada Bapak Geuchik selaku po pemerintahan di Gampông Kuta Baru nyoe, Abu Imum selaku po agama, Tuha Peuet selaku po aturan, kaur-kaur lorong-lorong selaku po perangkat babandum, meunasyid kepada aneuk muda. Lagée Bapak Geuchik peugah bunoe, supaya gampông nyak gét, nyak maju, antara ureuëng muda ngon ureuëng tuha beujroh. Ya, meunan. Lôn yakin. Lôn yakin malam nyoe gara-gara meusaboh ureuëng tuha ngon ureuëng muda, maka jih asie acara lagée nyoe rupa. Mimbar lagée nyoe lagak. Nyoe meunyoe lagée nyoe mimbar, han cocok peuduek dakwah simalam. Rugoe, beuna simalam teuk. Peuduek aju 3 malam, cuman peugah masalah seumayang bék that tapeugah inan. Meunan. Takot gadôh ngon. Meunan. Lalu kalon nyoe na roh aneuk muda dan na roh aneuk dara. Na bungong-bungong. Ya, nyoe meuri ju. Nyoe trok bak Vespa. Mau bereh dak nyoe nyang paih sit tapeuék ju tapoe di con dah geude. Bék jak peuleumah-peuleumah mantong. Jadi bék peuleumah bi aju bék hi ureuëng mong. Nyang peuleumah mantong hana bi ya, nasi. Ya. Nyoe makna jih, berarti kreatif aneuk muda inoe udeb. Dan Vespa nyoe pakek ngon jak-jak u meulasah. Bék pakek ngon jak-jak ho laén, hana mampu meucap. Nyoe kan? Ha, pakek. Neubi ya Allah, ya Tuhanku, Vespa nyoe beugét udeb nyoe jak u meulasah. Beumaté mi jak ho laén. Ha, jadi meunyoe sekalian, gét. Agama meunyoe roh aneuk muda, gét. Gét. Meuri ju gét. Nyoe kan meuri, nyoe na roh aneuk dara nyoe. Ya, adak ikalon lé awak ujong blang rot nan kan. Ii, lagak-lagak bungong i Kuta Baru, raya-raya ju bungong meunan. Beuna. Ha, meucapam-capam keudeh kan meuri lagak bungong. Gét. Agama meunyoe hana roh aneuk muda hana lagak. Agama meunyoe hana roh aneuk dara hana lagak. Contoh, sembayang taraweh. Sembayang taraweh. Seumangat sembayang taraweh, ureuëng tuha dong imum ngon aneuk muda dong imum. Mangat ureuëng muda. Allahu Akbar. Nyoe ureuëng muda. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Kejap, ka teubiet ju, bék ka mayeuem. Hebat that Teungku Imum, bék ka mayeuem. Mangat jamaah hana lalée. Mam nyuruh ureuëng tuha dai mu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Latih aneuk muda tageulet mai. Simalam awak kèe jak u meulasah, simalam iteumé lawan nyan. Meunyoe lagèe nyan, Fatihah sang iteungoh peuet lheueh tarawih jak lé meunan. Nyo. Ureueng tuha kan hana gèt, mungken geuneuk yue dong aneuk muda hana ureueng. I kamoe ureueng tuha si hana meugèt, i kamoe ureueng tuha bèk lé neuyue dong ikeue, i kamoe beuna lam tamon. Buet meunyoe hana ureueng tuha hana lagak meurôh. Hana gèt, tapi buet meunyoe hana aneuk muda nyoe lambat. Beuna cit. Toh contoh. Gulèe pliek. Pakon mangat gulèe pliek? Meusaho antara ureueng tuha dan ureueng muda. Pat ureueng tuha bak kuah pliek, pat ureueng muda bak kuah pliek. U untuk tagun kuah pliek beu-uriek. Ureueng tuha. Gulèe nyak mangat kuah pliek beugulèe muda, boh mulieng muda, ôn mulieng muda, boh ubit trok bak rubong beurubong muda. Mangat kuah pliek meusaho ureuëng tuha ngon ureuëng muda. Meunyoe roh u riek, reubong-reubong riek kiban hi. Uram trieng keureubong meusé neutagon kuah pliek. Neukoh-koh uram trieng cang-cang aju neupeusaho. Nyoe hana paih nyang muda-muda tapeusa-sa sabe tuha tapeusapat aju nyoe. Nyan keumah nyan mandum. Meunan cit. Sabe-sabe muda han cocok cit. Bék roh-roh that contoh timphan. Pakon lagak timphan tabalot ngon ôn muda pisang? Pakon lagak timphan? U timphan u masak. Nyan meunan, meusaho tuha muda. Ôn balot timphan, ôn pisang muda, u timphan, u masak. Meunyoe roh, ôn balot timphan, ôn pisang muda, u keu u timphan, u muda. Kiban hi timphan? Meusapat ureuëng muda, lagée cagruk hi timphan. Ataupun seubalik jih, u timphan, u masak, balot timphan ngon ôn keuruthong. Kok gehi dugong timphan. Aneuëk muda. Lôn yakin, nyoe meunasah awak droeneuh ubé raya. Lôn pike lôn bunoe masjid. Lôn pike masjid. Meunyoe rot peugah meulasah nyoe payah tabeuet jaroe keu awak droeneuh. Memang salah ureuëng nyan, hom, mandum lôn galai lôn. Nah, teubuta jih meunoe. Untuk peuleueh jamaah mudah. Mudah, kiban mudah. Nyan kaur-kaur, lorong-lorong, perangkat-perangkat nyan payah jak u meulasah. Nyan ilée sigohlom tayue jak gob. Sabab lawét nyoe hase peugét droe lagée guda. Payah peugét droe lagée kubeue. Hase kiban nyoe keuh. Meunyoe neuk treun droe lam blang, bék yue treun guda ilée, payah treun droe dilée, barô treun guda, beda ngon kubeue. Nyoe ingat, nyoe lôn peugah jamaah. Pak Geuchik sidroe. Peurumoh Pak Geuchik sidroe, ka dua. Abu Imum sidroe. Ureuëng rumoh Abu Imum sidroe, ka peuet. Lorong padum boh inoe? Peuet, peugah aju. Lorong peuet droe, istri empat, ka lapan. Lapan tamah peuet, 12. Kaur, kaur peuet boh, bék tapeugah limong. Ya Allah, nyan hana roh cit, hana roh, hana manyak tek-tek nyoe, ka na ureuëng 20. Teuma yelah dom nyang peurangkat-peurangkat beu-o, kiban taneuk peutimang. Nya, lôn kalon keu peurangkat pulsa teuma. Nyang peureulée lôn peugah untuk tapeumaju agama. Ha, ék bék duek, bék lagée bieng bak babah ubé. Minah nyang iduek gob. Supaya nyak maju meunan cit aneuk muda. Lakée meu'ah. Nyoe tujuan lôn peugah nyak na perubahan, bék tapeugét maulid, tapeugét maulid. Keupeue tujuan tapeugét maulid? Untuk tapeukong iman dan tapeukong agama Allah. Nyoe geutanyoe cukôp reuloh ka, bék tapeugah keudeh u Palestina, bék tapeugah keunoe, bék tapeugah keudeh. Nyoe meubak geutanyoe sipat pat hana jeuet tadakwah lé, na beutôi? Hinoe hebat that mantong bak ureuëng droe, mantong jeuet dakwah, mantong jeuet ceuramah. Nyoe preh dua uroe teuk meunyoe lagée nyoe geutanyoe hana meusaboh ngon Allah seumaken jiôh, dakwah han jeuet lé di Aceh. Ustaz Abdul Samad. Ithée bak YouTube, Ustaz Abdul Samad. Nyang dakwah barosa di Langsa. Geujak dakwah u Bali, ipeulet ramé-ramé. Hai pi dakwah. Kiban kah? Bak tanyoe mangat that. Nyang keujeuet ingat, ingat syedara lôn peukong. Aneuk muda bék lalée. Yakin. Nyoe supaya nyak le jamaah aneuk muda beuna. Meunyoe aneuk muda dong imum, yakin lôn jamaah ramé. Meunyoe aneuk muda na di meunasah, yakin ramé. Nyoe ureuëng tuha meunasah lhée keuh. Oh, watée geuazan lakée meu'ah. Kon meutamah jamaah nyang kana jak woe. Ipike jamaah teungoh geutarek nyawöng, Malik Maut. Hao. Nyan Malik Maut tadi geubalap-balap, soe silap kram krum. Oleh. Nyan PJ Gubernur saat nyoe nyang nan jih Ahmad Marzuki, jipangdam thon 2012 di Aceh. Kai kirim lom kamoe teuntang sabe-sabe pasal. Walaupun meunan. Jadi, meunyoe aneuk muda lagak, nyan lheueh geuazan, geuwoe tameh meulasah, meugeupeuleueh di nafah. Ikhem aneuk muda Kuta Baru hebat, ureuëng tuha awak kée lheueh geubang yue abah keudroe geuh. Padahai nafah geupeuleueh keuneuk meulinggai. Tapi meunyoe aneuk muda azan kan sering tapeugah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Adak hana lagak su makhraj roh. Pakon? Aneuk muda igoe mantong punoh, lidah mantong lipéh. Ureuëng tuha igoe hana lé, lidah ka teubai. Nyang meuhana patéh ureuëng tuha lidah teubai, ci neudrop nyang paleng tuha lam kawan ci bukik saboh, ci neukalon. Nyoe, ku teubai-teubai lidah, watée kheun apam, apam meukheun. Nyoe, sabab memang nyan kodrat geutanyoe. Tanyoe seumaken tuha mi, oh, lidah seumaken teubai, igoe seumaken panyang. Keunan leukalan igoe teuthuk laju-laju meunan. Nyoe memang meunan. Kodrat tanyoe keu jiuri nang ladôm watée mumè geukeueng ija meunan bék teuthuk igoe, adak keueng pih teuthuk jih, jih watée keuneuk teuthuk. Keupeue neukab igoe, bék teuthuk igoe, teuthuk hana pat kab jih watée nyan. Mie sekalian. Tapi meunyoe aneuk muda azan, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Aneuk-aneuk dara ijak u meunasah. "Mak, lôn seumayang di rumoh, Mak, beuh." "Pakon meunan, Dara?" "Abang Dedi azan." "Abang Dedi azan." I dara nyan jak meunasah, i dara jih jak meunasah, ya Allah, i dara nyan jipakèk budak nyoe, i dara jih jipakèk budak jih. I dara jih jipakèk minyeuk prét nyoe, i dara nyoe, ya Allah, 20 droe aneuk dara, 20 macam bèe budak. 20 droe aneuk dara, 20 macam bèe minyeuk prét. Trok u meunasah ibeudôh bèe budak, ibeudôh bèe, imeupaké bèe budak ngon bèe minyeuk prét. Ya Allah, lagèe bèe syeuruga bak meunasah. Ampah bèk tawoe-woe. Bèe aneuk, ma meunyoe ureuëng tuha, ujeuen hana geumanoe bèk ilèe tarék uroe. Minyeuk prét pane na ureuëng tuha, pison. Meunyoe hana nyan han teupat urat. Nyan lheueh peugöt aki meunoe payah tarék nam boh pison glah langsung. Memang nyan ka tuha. Paleng keunan minyeuk kayèe putéh nyan meunyoe tapareksa langkah trok bak seugot gutèe na, ék maju agama. Nyoe kan peugah keu lawak. Nyang peureulèe lôn keuneuk peugah, aneuk muda beurôh. Insya Allah, neubri Allah aneuk muda kamu beurôh dalam golongan ureuëng nyang cinta kepada Allah dan cinta kepada agama Allah. Amin ya rabbal alamin. Terakhir sekali, penghormatan lôn tuan, habéh penghormatan, habéh acara. Kepada abang-abang lôn, mak lôn mantong neutem duek saban-saban tapeurayeuk uroe lahé Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin. Neuk, neuk, Nabi geutanyoe lahé peue uroe? Senin. Peue buleuen? 12 Rabiul Awal, carông. Ayah Nabi tanyoe soe nan? Carông. Ayah Abdullah? Abdul Muttalib. Ayah Abdul Muttalib? Hasyim. Ayah Hasyim? Abdul Manaf. Ayah Abdul Manaf? Kusai. Ayah Kusai? Kilab. Ayah Kilab? Murrah. Tujoh boh keuturonan. Jeuet. Ima jih asai aneuk geujeuet kumang-kumang keudéh boh idong. Ngon aneuk awak kèe, peue mayang. Neutanyong ju laén, gobnyan geunueb ya geuh. Asai ka takalon ateueh mai ka pura-pura sampôh pok jamok. Meuteu'ah hana kalon teungku hai. Cukôp le akai le. Asai ka tajeungok keunan ka pura-pura pok jamok bak aneuk. Jamok meunan that. Ya, tateukok tatanyong bak gobnyan. Ka. Ummi, sigohlom lahé Rasulullah, Allah neupeursiapkan. Nyan, lagèe geutanyoe nah. Meuseu keuneuk lahé adék bayek. Nah, kadang-kadang ka tabloe peupeurulak ilèe kan. Ha, ka tajak bloe ilèe luwa kolor, meunurot droe ateueh ilèe luwa adék bayek. Ya, meunan. Pokoknya persiapan. Allah neupeusiap Rasulullah, sigohlom lahé Nabi geutanyoe, neupeusiap ilèe mon Zam-Zam. Nyan. Karena setelah Nabi Ibrahim, setelah Nabi Ismail, setelah Nabi Ishak dan Nabi Yakub, mon Zam-Zam ka gadôh. Banjir. Ka gadôh. Ka. Bak watèe nyan Abdul Muttalib, soe Abdul Muttalib? Ayah syik Nabi. Tugas gobnyan tukang bi-bi ie jamé, soe nyang trok keunan kota Makkah, jak peubuet haji. Sama dengan jak u haji nyan kana sigohlom lahé Nabi Muhammad. Walaupun han saban jak peubuet haji nyan saban lagèe uroe nyoe. Ya, meunan. Nyang bi ie, nyang teurimong jamé awak jak bak Ka'bah Baitullah mulia nyan Abdul Muttalib. Ka. Tukang bi-bi ie, tukang bi hidangan. Bak watée nyan teujadilah keumarau nyang sangat luar biasa. Tho kota Makkah. Ukoran tho maté binatang. Ureuëng-ureuëng meulinggai gara-gara khuek. Ka susah. Nyoe bék ilée taneuk bi keu jamé meukeudroe tahana peue jieb lé. Duek rapat. Mita solusi. Hana peue mita solusi, hana pat kueh mon boh kota Makkah. Kon lagée Kuta Baru jak tapeuduek mata boh pat nyang galak tan deuh ateueh hana batée pat tapeuduek mata boh ideh, ma mata boh patah. Hana duek. Dalam susah geuteubiet Abdul Muthalib bak peulempée Ka'bah. Teungoh geuduek-duek, geukheun lé Allah bak malaikat Jibrail, "Jibrail, Rasulullah Muhammad keuneuk lahé. Peugah bak Abdul Muthalib untuk peugleh mon Zam-Zam." Gét. Abdul Muthalib priek teukeujot. Peurintah Allah, gata geuyue peugleh mon Thayyibah. Mon Thayyibah. Geutanyong, "Peue ta mon Thayyibah nyan?" Gadôh Jibrail hana geujaweueb. Malam singoh, "Abdul Muthalib, peurintah Allah gata neuyue piléh, neuyue peugleh mon Birrah." "Peue ta mon Birrah nyan?" Gadôh hana neujaweueb. Malam singoh, "Abdul Muthalib, peurintah Allah gata neuyue peugleh mon Ismail." "Peue ta mon Ismail?" "Mon Zam-Zam." Sama dengan mon Zam-Zam na geuboh nan mon Thayyibah, mon Birrah, mon Ismail, dan mon Zam-Zam. Pat nyan kheun Abdul Muthalib? Di Hijir Ismail. Nah, mungkin meunyoe syedara lôn nyang ka lheueh jak u Makkah tateupat. Meuseu nyoe Ka'bah, nyoe pintoe Ka'bah, rot noe makam Ibrahim, iniring nyoe Hijir Ismail. Nyan iyueb Hijir Ismail nyan keuh mon Zam-Zam. Ka peugleh. Abdul Muthalib bak watée nyan aneuëk tok saboh khong. Gohlom le aneuëk. Soe nan aneuëk Abdul Muthalib nyang tuha? Haris. Geukheun, "Neuk, jak tiak peupeungeuh mon Zam-Zam." Beudôh jak peupeungeuh mon Zam-Zam. Geumé catok, geumé parang. Teungoh geupeugleh-peugleh mon Zam-Zam, trok peumuda-peumuda kafé Quraisy. "Abdul Muthalib, peue neupeugah nyan?" "Nyoe kon teungoh khueng, kon tanyoe payah tamita ié." "Masalah mita ié, mita ié, tapi bék neujak kueh-kueh inan. Memang hana tanda mon lé." "Nyan neukalon peue ta nyan pat? Nyan kon patong, nyan kon komandan patong tapeudong nyan pat." Bak mon Zam-Zam nyan ka idong patong saboh patong nyang paleng raya, nan patong nyan patong Nailah. Nailah nyan teumasok komandan patong watée nyan. Nyan meunyoe memang gara-gara neuplah nyan, neutak nyan gara-gara rubah patong, nyan droe-droe neuh payah tapoh. Adak meukon tapike droeneuh ureuëng mulia, adak tapike droeneuh kon ureuëng hebat, cit ka bunoe ka tapoh, hana tatanyong pih. Beudôh yo. Bak geupike lé Abdul Muthalib tok dua, geuh awak tham na meudua ploh. Geukheun bak Haris, "Haris, tatunda hai lé. Anca nipoh teuh. Ramfak kayée kon kareuna cabeueng. Beuhe ureuëng meunyoe ramé saudara. Meugahong gunong kon meunyoe na rimueng. Meunyoe meugahong krueng kon meunyoe na buya. Nyan hana buya, dum soe teujeuet tok ulée lam krueng nyan. Ma meunyoe na buya, soe nyang ka teujeuet tok ulée? Meunan tok hana beudôh lé lam ulée buya. Hai tiak tok mah." Ka? Geubeudôh, "Ya Allah, hana sé, ya Allah, nyoe raya that sapai kafé Quraisy, ya Allah. Neubi laén aneuëk keu lôn, ya Allah, meusiploh boh teuk nyang teuga-teuga, nyang hebat-hebat, nyang hayeue-hayeue, ya Allah. Nyak ék lôn mé peue ta nyang Droeneuh yue, ya Allah, nyak ék seugan, nyak ék horeumat, nyak ie keu lôn, ya Allah. Neubi aneuëk keu lôn 10 boh nyang hebat-hebat, nyang teuga-teuga, aneuëk agam, ya Allah." Geubi. 10 boh teuk lahé aneuëk Abdul Muthalib, krak-krak orang. Abu Lahab na krak. Ithée donya. Abu Jahai, Hamzah. Na krak Hamzah? Krak. Hebat that Hamzah. Keupeue geupeulahé? Nyak iseugan keuluwarga Abdul Muthalib. Hamzah, Umu 7 thon ka ék geulinuet bak keurima. Umu 7 thon ka ék geulinuet bak keurima. Ubena aneuk miet 7 thon, barô jak sikula SD, ka ék geulinuet kiban bak keurima lagée bak sawét. Boh-boh saban nyang keujeuet, meunyoe hawa boh sawét, hawa boh keurima jeuet pajoh boh sawét. Lian jak ju rumoh sakét. Ék linuet. Hamzah ureuëng jih teumbon tuét bulat ureuëng. Pat nyang duek deungon. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe teumbon tuét lagée alée meunan nyan Abu Dok teugai. Cuman keuleumahan gobnyan pat nyang duek deungon. Asai ka meulapék rueng, keunan mi meuseu lagée-lagée lakoe droe nyang teumbon-teumbon. Hana neubeurati mi meuseu rumpok kubeue teumbon-teumbon di donya, keunan neubeurati nyan. Meunan reubah rueng. Nyan simalam lapan macam. Meunyoe awai teungeut kubeue nyan ka jih hana teungeut lé. Nyan nyang teumbon-teumbon nyan, ya bapak, nyang keujeuet nyang paih teugaga sit neupeuto teuh. Neureukam ngon nyang teungeut. Neupeuleumah. Hai bék kageureutak-geureutak kée nyoe ban hi keu watée teungeut. Neupeuleumah teugaga. Bike greueng-greueng that ureuëng watée teungeut lagée hi dukhoh di ureuëng. Hamzah ureuëng jih teumbon tuét. Hana carông. Geupeutreun ngon sidroe keu Hamzah, Umamiyah. Soe Umamiyah? Ayah si Abu Nawas. Na carông Abu Nawas? Abu Dok carông. Na le akai Abu Nawas? Abu Dok le. Berarti neubandeng aju. Cucoe mantong dum na akai ayah cit neukali-kali ju keudroe. Cukôp le akai Abu Nawas. Bak saboh uroe roh geuseumbahyang manyét, hana roh geurukuk. Allahu Akbar, plak geurukuk. Seumbahyang manyét hana rukuk. Meuprotes teuk, "Hai Abu, keupeue neurukuk seumbahyang manyét? Nyang keu cukôp treb ka seumbahyang manyét, hantom salah. Meucéh bak manyét jih keudeh salah, memang hana béreh nyang manyét nyoe." Manyét hana béreh, ya Abu Nawas teutap hana salah. Cukôp treb seumbahyang manyét hantom salah, meucéh bak jih salah, memang jih hana beutôi meulimong. Manyét gobnyan, Abu Nawas ithée le akai. Nyang keujeuet geutanyoe ayah beuna cit akai-akai. Sabab meunoe ureuëng ladôm pike banda kheun Abu Nawas sulet, enggak. Abu Nawas nyoe ureuëng malém. Cukôp le akai keuh. Geutanyoe ayah beuna akai lagée Abu Nawas, bék seuleusai masalah. Nyang ladôm lakoe meu'ah lôn peugah, bék ôk dawa ngon inong kak, geusi inong lôn iblie lôn meuklam. Iblie lé inong peugah bak geusi, cukôp teungeut ngiek lakoe. Isi aneuk miet i kuak-kuak sapai keu lôn. Abu Nawas, krak Abu Nawas. Bak saboh uroe bacut. Nyoe teukeudi ka lheueh neudeungoe, ka keuh meunyoe gohlom, nyoe keuh peungalaman. Bak saboh uroe Abu Nawas geuwoe jak meurantau. Ban geukalon peurumoh geuh ka na adék bayek saboh, ka rayeuk. Rupa jih watée geujak Abu Nawas, peurumoh gobnyan lam keuadaan mumé, hana geuteupeue barô sibuleuen mumé. Nyoe ka lahé aneuk miet, teuingat geuh. Soe aneuk nyoe? Peue aneuk droe kuh peue na roh gob? Nyoe meunyoe kutanyong bak awak inong nyoe raya panyang prang. Ék prang? Prang lah. Meuseu geutanyong lakoe teuh ban woe Malaysia. Mak inong, nyan soe po aneuk nyan? Aneuk nyoe, aneuk jih lôn keubah kée deuk-deuk droe, kuseupot bak jeungoe. Neudot peue han? Ya tadot lah. Nyoe latih Abu Nawas nyoe can-can keunong alée nyoe hana peue tatanyong. Geutes. Gam. Tujuan Abu Nawas geujak tes nyan soe po aneuk. Singoh bék jak sikula. Gét. Ho tajak Abu? Tajak keu Mawi. Gét. Abu Nawas sigohlom keu Mawi, ka lheueh geubloe minyeuk, geupasoe lam keulandek sikilo. Kok le akai Abu Nawas. Trok keudeh, ka keu Mawi kai ka. Gam, uroe nyoe hana woe pajoh bui laôt. Gét Abu. Pisieng eungkot, eungkot ikab nyan pisieng. Gét Abu, ngon peue tacroh, hana minyeuk. Jeuet tabloe gampang nyan. Pat tabloe Abu, lam laôt. Muka geuhah ju. Man nyang kidée lam laôt, dum kheun Abu, pokok jih pisieng eungkot ju. Blom geugrôp. Geugrôp lam laôt, geubuka keulandek. Ka na minyeuk. Nyang ka kalon, le sari ibi. Kon lagée kidée gampông, kriet Abu Dok culok. Béreh. Oh ma gam. Ka tuwoe kubloe kèe. Ka hana geubloe kèe. Oh, hana peue bu jeuet lôn bloe. Teuma ka teupat bloe. Hai meudroe nyang tuha neuteupat. Peulom lôn nyang muda, blum migrop. Cuma kan ka hana keudè lam laôt. Boh pane keudè ma lam laôt. Blang ai teungoh. Pat kèe gam, ka itôb keudè, Bu. Man saboh aneuk kèe sang leubeh lom. Beudôh gam dak woh. Pane na payah cok DNA. Meunan cit droeneuh neukalon, teupo aneuk nyan pun na beuo lagèe droeneuh lheueh beuo seuiet lam pruet kèe, berarti nyan man saboh ata kèe hana rôh kongsi. Bimeu'en pikeran neubacut. Ya, meunan. Peureulèe lôn keuneuk peugah, aneuk Abdul Muthalib, Hamzah hebat. Abdullah, Abu Talib. Di antara nyang hebat, na nyang jroh, yaitu Abdullah. Tapeugahlah keu Abdullah, karena hinan lahé Nabi geutanyoe. Abdullah akhlak gobnyan cukup lagak. Cukup lagak. Abdullah watèe geupeugah haba hantom geuteumeunyoe ngon wie. Abdullah watèe geupeugah haba geuseunyum sabe. Abdullah watèe geupeugah haba ureueng hantom geubantah. Abdullah watèe geujak umi, watèe geujak lagèe ureueng treun bukét. Ndok ureueng treun bukét. Nah, geujak aneuk dara lawét nyoe isok silop cengklot nyak hi awak treun bukét. Ha, ibloe kôb lagak. Kôb lagak Abdullah. Ya, meunan. Pakon lagak Abdullah? Karena lam tubuh Abdullah na nur Nabi Muhammad. Ya, meunan. Ka. Singkat kata, singkat cerita. Geupeukawénlah Abdullah. Ya. Nyang jak mita dara barô keu Abdullah, Abu Lahab. Meunurot masa. Saban lagèe lawét nyoe, sit nyoe meunyoe lawét nyoe meunyoe roh teungku jak mita dara barô nyan sari meuramah linto tu. Nyoe payah mita dara barô lawét nyoe nyang keu bak Abu Lahab, mang hana Abu Lahab, aneuk buah geuramé lawét nyoe, keu bak gobnyan dia mita. Sabab meunyoe tanyoe teungku hana taturi. Napah jih teungku, bah. Cocok, cocok. Bereh, bereh. Aman, aman. Nyoe meuseu taneuk mita dara barô nyoe inoe Kuta Barô. Payah tatanyong bak preman kata Kuta Barô. Bak ureueng nyang paleng landok i Kuta Barô. Hai. Kiban meunurot kalian sinong nyan? Buh, pane malam barô ngon si Po neujak. Kai teupeu jih. Oh, meunan, ya. Malam baroe sa ngon Samad jak. Meukeunong Samad tanyoe si menteri rayeuk lam gampông. Nyoe contoh bèk dawa. Meuri mandum. Tapi lé geutanyoe usahakan, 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 usahakan bèk pubrok-pubrok. Meuhai ureueng Kuta Barô gara-gara ureueng Kuta Barô. Murah ureueng Kuta Barô gara-gara ureueng Kuta, lah sunat geutanyoe mi, tameugöt-göt sunat, pujoe sunat. Neukheun lé awak droeneuh, "Hai, soe dakwah malam nyan bak Teungku Yunus, na göt?" "Oh ma, adak hana göt pih göt payah tapeugah." Na pahala na. Meunan cit lôn teukeudi, ai, pat neuwoe ceuramah Teungku di Kuta Barô. Kiban ureueng Kuta Barô gurèe? Alhamdulillah cukup sehat-sehat awak Kuta Barô. Sunat. Pujoe saudara sunat, pujoe geubagi peuet. Nyang phôn Allah, nyang phôn hamba pujoe Allah. Nyang keudua, Allah pujoe hamba. Allah na geupujoe hamba. Wahai Musa, singoh akan na Nabi Muhammad. Nyang keulhèe, hamba pujoe hamba. Ikheun lé awak Kuta Barô. Ikheun meuseu. Kok göt-göt akai awak Lancok. Watèe tajak bak mulod keudéh u Lancok, lheueh ibi bu pajoh ibi bu bungkôh lom, dua-dua boh sapo ibi. Nyan sunat. Ikheun lé awak Lancok. Kok göt-göt akai awak Kuta Barô. Watèe mulod bak awaknyan pintoe-pintoe meulasah itôb. Nyan jeuet, nyan kon sunat, peukhèk ngon nyan. Desya nyan. Nyang keupeuet, Allah memuji dirinya sendiri, Allah. Nyan, nyang hana, nyang hanjeuet bak geutanyoe pujoe droe keudroe. Nyan nyang jeuet. Ka, Umi. Ayah, teukeudi tanyong, "Hai, ilôn reuncana na keuneuk meukawen u Kuta Barô. Kiban dara barô nyan?" "Oh, beureh, kok paih, kok paih laju, cukup paih laju. Kah leupie." Ka lewat dara barô droe teuh. Ka hana gatai lé, ka na lakoe. Ah, bèk meupeukhèk-peukhèk, bèk meupeugah-peugah, tapi harus meupeugöt geujak mita lé Abu Lahab. Nah, mita dara barô, meurumpoklah Siti Aminah. Singkatnya tarumpok peugah. Umi ayah. Ka. Lôn sambông bunoe bacut teuk. Mon Zamzam, 10 watée ka na aneuëk barô geuteumé peugleh. Na treb bak geupreh. 10 boh aneuëk na treb. Teungeut teuh, tapi cukup saba Abdul Muthalib. Keujeuet tanyoe beusaba cit. Ka. Dara barô nyang geumita lé Abdullah, dara barô nyang na agama. Nyoe aneuëk muda. Aneuëk muda geutanyoe pih watée mita dara barô beuna agama, keupeue? Meunyoe ureuëng rumoh geutanyoe na dara barô, meunyoe ureuëng rumoh tanyoe na agama, leubeh-leubeh lawét nyoe donya cukup gura, nyoe jaga geutanyoe. Linto nyoe deungoe beugét linto. Sabab lé geutanyoe ureuëng agam biasa lakée meuáh. Óh lheueh meukawen barô masalah. Meu-ék tapeutimang deh neuh. Teungku, ilôn hana kutu'oh sagai awak inong, Teungku, cukup brôk akai. Cukup brôk, cemburu that awak inong lôn, Teungku, kiban Teungku. Ureuëng agam bék teungiek-ngiek. Bék teungiek. Ureuëng inong hak cemburu. Hak. Nyang hanjeuet cemburu ureuëng agam. Lhée boh nyang gét bak ureuëng inong hana gét bak ureuëng agam. Deungoe. Nyang phon kriet. Gét bak ureuëng inong kriet. Bak ureuëng agam hana gét kriet. Nyang ladôm kriet leubeh kriet, keudroe geukriet bék ilée keu gob. Jak bak keudè kupi gob, ha, yue boh kupi tikhan, peue paléh kriet. Nya. Bék kriet. Hanjeuet kriet ureuëng inong jeuet. Bah beukriet keu keudeh nyak hemat. Tabloe eungkôt 2 kilo, tabloe tapuwoe eungkôt surée limong boh. Dua boh geutaguna sang keueueng. Dua boh geupanggang. Saboh geuplah. Asang keueueng pajoh uroe nyoe, nyang geupanggang peuleumak singoh, nyang geuplah peumasén pajoh lusa. Gét kriet, bék bak droeneuh kriet. Awai lahé kriet ngon droeneuh ladôm. Saboh. Nyang keudua geusuon. Gét bak ureuëng inong geusuon. Bang, neupeungon lôn siat. Hana kuteupeu su that krah kruh ilôn ha. Padahai su manok keumarom ka su burông ipiké. Yo, keu bang kriep lé su. Neupeungon bang. Ilop lam saruboh bang. Neupeungon. Bék thot. Ikah meunyan kayo keuh. Nyan lakoe tan peurasaan. Ka gajah ayo keudeh. Bék neupeusaban droeneuh, memang Allah Taala geupeugét ureuëng inong geusuon. Han saban ngon geutanyoe. Ya. Nyang ladôm ureuëng agam geusuon. Nyan cok kré-kré tiek kasé keudeh. Na agam nyang yo keu burông, taneupap leumo. Tatawoe ju jak ikeue keu bak simpang nyan na hantu alah ya agam paléh keudeh. Ajeuk undeng ngat keudeh na. Nyan cok ata nyan meusaboh karang koh tiek keu kasé keudeh hana muphom meucap. Gét ureuëng inong geusuon, ureuëng agam hana gét geusuon. Nyang keulhée cemburu. Gét ureuëng inong cemburu, hak. Pakon teulat neuwoe, bang? Hak. Peue kupi neujieb bunoe, bang? Peue neujieb? Teh tong, peue kupi biasa, peue kupi susu? Teh tong. Bèe susu kah? Nyo, bèe susu. Di rumoh meusaka tan, ideh susu sang meunoe tran. Wajar. Droeneuh hana hak cemburu pakat. Ureuëng inong barang nyang tapiléh. Ureuëng agam nyoe tukang piléh. Watée neupiléh, bék sarok. Neubleut. Ah, hana gét. Bék piléh. Bék lheueh piléh, hana bah barang kèk bangai awak piléh. Nyoe basa Aceh nyoe. Óh lheueh tabi hak piléh ubé raya, ubé raya tabi hak piléh. Óh lheueh tapiléh, hana bah teungku, ka leubom, leumoh, leupi Allah Rabbi. Nyan hak bak droeneuh. Maka jih bék terpengaruh deungon macam-macam. Ureuëng agam, watée piléh dara barô beuna agama. Nyoe hana tawar-menawar. Lheueh tameukawen kadang-kadang tanyoe tabeudôh tajak u Malaya. Hana paih raseuki inoe. Tajak u Malaya. takirém péng. Hék tamita raseuki deh. Tateundeuk. Sakét hana tajak u rumoh sakét, nyan ban tamita péng. Bajée beukah hana ngon tabloe, tapike keu aneuk. Paih takeubah i gampông inong hana agama. Ibloe lip keudroe, ibloe beudak keudroe, igantoe-gantoe HP keudroe. Oh, watée tawoe tanyoe tatanyong, "Ho péng?" "Peue ho péng ngon gabeh?" Cre. Tapi meunyoe ureueng inong na agama, paleng-paleng ibloe bajée ngon jak beuet aneuk, ibloe bajée ngon jak sikula aneuk. Ijaga geutanyoe. "Bang, seumayang Isya, Bang. Bang, bék lalée ngon nonton bola, Bang. Allah Taala hana geutanyong, Bang, soe cok Piala Copa, soe cok Piala Liga Inggris, soe cok Piala Liga Spanyol, soe cok piala nyoe. Hana geutanyong, Bang. Hana geutanyong lé Allah. Nyang na geutanyong lé Allah Taala, Bang, padum rakaat suboh, Bang? Padum rakaat luhô, Bang? Bang, seumbahyang, Bang." Nyoe meunyoe na agama. "Bang, bék lé meu'en bola, Bang, seumbahyang asa ilée, Bang. Ka jeuet inoe keuseumbahyang. Bék inoe, Bang, nyang meuhana seumbahyang, Bang, keu meudoa beubatah toe-toe, ka paleng ka kon-kon ngon meudoa." Iya, tu pokok jih meunyoe ureueng inong na agama. Meunyoe roh hana agama, mandua saban lagée bui sugon meuikot-ikot u lapangan. Meugreb-meugreb ideh na aneuk, aneuk-aneuk saban. Watée kalon malaikat kon ureueng, man saboh rombongan hi leumo iwoe u rumoh. Ingat, yang pertama beuna agama, hana tawar-menawar. Yang kedua, beugat keturunan. Di aneuk dara meunan cit. Umi. Umi, watée neukalon linto, linto, linto keu aneuk beuna agama cit. Bék ban neukalon isôk bajée, bajée kreueh. Iluweue, iluweue kreueh. Ôk, ôk cot kreueh. Ijak ngon moto Jazz, ijak ngon moto CRV, tergiur, terpengaruh. Oh, oh, cok aju aneuk neuh ka peukawen aneuk. Padahai ka toke sabe. Toke sabe. 3 buleuen peukawen, ka toke sabe lam peunjara. Meutinggai di aneuk sabe. Adak meusabe biet-biet lagot maré. Nyoe ho tamé? Ingat, nyang na agama, nyang gét keuturonan. Nyan jaga aneuk dara lawét nyoe. Nyan kalon aneuk muda lawét nyoe, dum meu'ah lôn peugah. Ilôn hireuen lôn pih, aneuk dara lawét nyoe galak keu aneuk muda nyang gaul-gaul. Nyang teugleng-teugleng ôk na, lagée hi aneuk manyak itak geulanteue. Nyang ladôm lheueh koh ôk meunan, peugét tanda geulanteue lam inoe bak ulée. Lagée ata bak baterai. Suap, uap, uap tarék. Meuteuoh Ronaldo. Ronaldo watée ipok bola lagée geulanteue ipok bola. Keunan tujuan meuteuoh Ronaldo, lagée bak ulée Ronaldo ngon Neymar. Suap. Nah, teuga that ulée awaknyan. Keunong ulée awaknyan, keunong bola lagée keunong geulanteue, beureutoh gawang. I Neymar lheueh jikoh ôk lagée nyan, Ronaldo lheueh jikoh ôk lagée nyan, jiék moto pribadi, pesawat pribadi, moto Ferrari. Di aneuk muda Kuta Baro, lheueh koh ôk lagée Neymar, beudôh jak pok bleuet u blang. Ikalon aneuk muda reuleuet ka paléh Neymar ipok bleuet. Kok malée. Itu nyoe aneuk muda Aceh kan beuna pakaian beulagak, bu bajée kurong kupiah, baru hebat. Neujaga aneuk dara. Jaga adoe dara. Alan umi neujaga umi. Umi, aneuk dara tanyoe meuhai mi. Maka jih neujaga beugét. Mong blaih manyam. 20 manyam, na galak neuh. Kamoe ayah si dara meunyoe 20 manyam bak-bak padok khém. 20 manyam nyoe dak tamutang leumo sang na masalah. Leumo tasi hana até-até ulée-ulée muloh uroe nyan. 20 manyam. Na bangga teuh meunyoe aneuk dara tanyoe 20 manyam. Oh, hebat. 20 manyam. Di aneuk dara tanyoe pih telepon. Ngon. Kiban, lôn ka kawen. I, i. Pane linto ngon? Linto Samalanga lah. Pane na cilet-cilet boh lam ôn. I, i, padum manyam? 20 lah. Hana si alat kamba. 20 London ngon, London, London. Alat kamba lam ngon, Jepara asli ngon, 30 juta ngon. I, i. Pajan masa 20 manyam London alat kamba, meunyoe gohlom keujadian. Meunyoe ka lheueh keujadian, si manyam mutang. Ngon ipeudrop beuklam ngon. Reuloh program ngon. Si manyam jeulamé nyan pi mutang. Hana geudoa bagah, nyan pi na trok geuchik ipeuleueh ngon. Reuloh ngon, gantoe kartu ngon, beuh, gantoe kartu. Ingat. Aneuk dara hana peue teulena, ima meunan cit. Lôn kalon ma lawét nyoe seudih. Ratna seudih Ratna. Watée geukal, karena meunoe, salah saboh program Yahudi dipeuanco Islam deungon alat elektronik. Toh elektronik, TV, parabola, dan HP. Nyoe HP. Nyoe bandum ureuëng ceuramah lawét nyoe peugah masalah HP. Ipo ibabah bak peugah. Nyoe gara-gara HP nyoe rata-rata gampông na cre ureuëng gara-gara HP. Na paki ureuëng gara-gara HP. Barokon ureuëng meucre di Aceh gara-gara han sép nafakah. Pakon mi neupisah, beu-o that lakoe lôn Teungku. Hana geupuwoe nafakah Teungku, hék lôn jak u blang Teungku, hék lôn tupah seumeurah Teungku, gara-gara nafakah. Uroe nyoe nyang teumaleuek kon awak gasien, awak kaya teumaleuek gara-gara seulingkoh. Nyoe HP. Maka jih mi, neujaga lakoe bacut. Nyoe rata-rata lam HP lakoe droeneuh na leumboi meurahét laén. Na deungoe? Nyoe rata-rata lam HP lakoe droeneuh na leumboi sangkadak laén. Nyoe kon push-up, peuculok. Bék tinggi-tinggi, nyak carông bacut bék ipeungeut sabe lé ureuëng agam nyan. Nyan maken lakoe neuh na péng sangén, ganteng bacut, 24 jeuem ipeungeut neuh. Ya. Nyoe watée tuléh leumboi awak inong laén, hai tuléh istriku, hai tuléh sayangku, hai tuléh boh atéku, takot nan teupeu tuléh kodim. Nyak yo droeneuh. Ilôn na keujadian ngon lôn imeucewek. Kodim ituléh. Kapolres ituléh. Paih telepon. "Ya, Bang. HP, Bang." Soe telepon? Kodim. "Bék ka bot, kodim barô, cukup brok akai." Meutamah yo inong kodim barô. Jaga. Dan deungoe, ureuëng agam bék peungeut-peungeut ureuëng inong. Oleh droeneuh mi meunoe cit supaya bék geupeungeut ilakoe, neujaga lakoe. Ladôm ureuëng inong lakoe geupeureuh-reuh geuanggab remeh. Alah. Bék. Neujaga lakoe. Salah saboh cara jaga lakoe neupeugah lé Rasulullah, watée neupajoh bu beuseuring ngon lakoe. Nyoe lakoe lheueh geumita raseuki hék geuh watée geuwoe rumoh geupajoh bu sidroe lagée mie patah igoe kluk, kluk, kluk. Kluk, kluk. Watée u meuieh na pat yue cok. Ék gét akai teuh. Ah, watée lakoe hana geuakan, pek, pek. Hana mangat lé badai rumoh. Ka mangat bada bak keudè cupo nyan. Hana mangat lé payèk i rumoh. Ka mangat payèk inan. Cit mangat ata i rumoh, hai teuma hana gak neusetel. Setel beugöt. Peugah, "Bang, malam nyoe bék teubiet-teubiet. Peue, keuneuk cruh badai rumoh." Bereh. Peugöt kupi-kupi keu lakoe, bék geujak jieb kupi bak keudè gob, tiep malam kupi bak keudè gob, candu di agam nyan hana mampu meucap pih. Peugöt kupi rumoh. Hana saka teungku ngon sira cawoe. Beumasen ju neucawoe, tapi neukalon bék darah tinggi maté biet-biet. Cawoe ju, "Bang, malam nyoe bék teubiet sahoe, ku kupi, hawa kupi." Kupi na i rumoh. Gak that akai geuh, beuleu that beupeugah bukon jieb. Tapi neuduek bajôh. Bang jieb, "Oh ma oh, cukup masen lagoe kupi kah." Saka model baru. 3 minggu ka kupeugah hana saka kle rasa tuboh. Ni lah nya lakoe-lakoe meunan. Tapi beujiôh neuduek bék trok ipeuglah. Mi sekalian, balek bak set. Aneuk muda, aneuk dara, mi jaga mi. Toh sedih. Lôn kalon lawét nyoe HP cukup bebas. Di ayah. Ayah lawét nyoe lôn kalon ban teuset aneuk ka geubloe HP. Lôn ayah aneuk ban teuset. Keunan aneuk cicém mah. Meubulée ék gohlom timoh. Ya. Hana tamat SMP aneuk ka geubloe HP. Nyan ayah saban lagée neureuloh aneuk. Na neukalon pemuda-pemuda Islam lawét nyoe. Aneuk-aneuk muda tanyoe lawét nyoe, aneuk dara, pat nyang duek? Lagée ureuëng pungo. Nyan teungku lewat hana itu, hana peureumeun. Sapeue aneuk nyan? Dua. Habéh pungo ureueng Islam lawét nyoe. Meunyoe duek hinan meulimong-meulimong, ya hana peugah-peugah haba nyan. Kucuek buet droe. Hana peugah-peugah haba. Nyan malek mawöt trok hana jiteupeue deh. Nyoe ban lalée kah? Aneuk miet. Pakon lalée aneuk miet na salah? Salah ma ngon salah yah. Salah mak, salah ayah. Nyoe ingat mi. Ingat, mi ayah sekalian, hana yub gob peugah, hana yum gob peugah, meunyoe hana taingat keu droe Abdullah. Abdullah nyang pertama geumita dara barô nyang na agama. Kedua, nyang gét keuturonan. Ya, meunan, nyang gét keuturonan. Nyoe bék mayang-mayang keuturonan, maka jih aneuk muda bék mita dara barô bak HP. Hana meutateupo manök pih. Ikirém HP, gét-gét, tari ju memang jih, ata ikirém gamba. Tapi keuturonan bunoe hana tateupo, hana tateupo. Oh, watée tacék ka gét keuturonan manök ngon keuturonan inong teuh. Watée trok ngon teuh pane ma manök kah? Tabang si Malik, oh. Tawa tadi Pak Khoi. Gét keuturonan manök ngon keuturonan inong teuh. Tamudeb lagée. Beugét lakée meu'ah. Beugét, supaya meunyoe gét keuturonan, gét aneuk ididih aneuk. Nyang keulhée, nyang phon beuna agama, nyang keudua beugét keuturonan. Nyang keulhée, li jamiliha. Beuna beuôk keucantikan. Nyan, beulagak sangén, aneuk muda. Bék lagak that. Asai ka galak droe teumantong. Bék lagak that, nyan pintoe. Ya tu. That lagak inong kubah rumoh kée ka kujak u laôt nyan toke ié awak laén. Nyan pih susah tu. Sabab ureueng, tapi meunyoe lagak that, meunyoe na agama, hana peue-peue. Ya, meunan. Bék hana, bék kibar, bék hana, han mé takalon pih. Nyan, bék uleuh tameukawen, meubak ureueng meukawen hana tajeuet mé. Bang, tajak dua teuh bak ureueng meukawen jeuet. Hai thu nangè Honda. Hai peue hadé nangè Honda, bunoe kalon le ga nangè Honda. Han ka leumiek ban, kajak ju sidroe kah, keu jak sidroe. Nyang pokok jih inong teuh han tamé sigoe ngon geutanyoe. Nyan han jeuet meunan dosa teuh. Ureueng agam. Nyan. Dara, lé aneuk dara meunan cit watée kalon linto. Beusukufu. Nyan, di ureueng agam kalon dara barô beulagak bacut lagée Abdullah kalon Siti Aminah, geutanyoe meunan cit. Tanda-tanda ureueng inong nyang lagak ureueng agam na padum-padum boh macam. Nyang pertama, tanda ureueng inong nyang lagak muka beumeuôn ranup seulasih. Nyan, ôn ranup seulasih bulat cincu. Nyan, inoe le lôn kalon, tapi ôn ranup pageue tu. Tapi han tari-tari, meuri, aneuk dara Kuta Baru le nyang tari-tari. Ya, meunan. Óh lheueh nyan tanda ureueng inong nyang lagak, aneuk muda, bahu beukeumang. Nyoe khusus keu aneuk muda. Ureueng tuha hana peue beukeumang-keumang idong. Ureueng tuha teuh tapeugah keu ureueng inong nyang lagak-lagak cit. Peuratik batang kana ju deuh. Ka nyoe khusus keu aneuk muda, bék salah piléh. Bék salah piléh aneuk muda. Beukeumang bahu. Nyan meunyoe neureumpok dara barô keumang bahu, cukup teuga aneuk muda, abu tok culok teuga keumang bahu. Bék cot, nyan meunyoe cot teubisi barang reuloh program. Reuncana taneuk mita nyang keumang bahu, meureumpok nyang cot, asai ka tawoe geutanyoe ku, ku, ku. Asai ka deuh geutanyoe ku, ku, ka batuk, "Ya Allah, ya Tuhanku, malam baroe batuk, beuklam batuk, nyoe pih batuk, reuloh program, ya Allah." Kalon nyang paih. Nyang keulhée, tanda aneuk dara nyang lagak, dara barô nyang lagak, jaroe beutirot. Insya Allah meunyoe tirot jaroe, peue nyang jitagun cukup mangat, tapi beuseb alat. Meunyoe hana seb alat, teutap hana mangat. Ya, hana peue prak, ya. Na aneuk dara meunyoe hana tirot jaroe na cara. Woe u rumoh culok likot pintoe cupet. Insya Allah tirot ukée-ukée lakée izin. Ya, meunan. Watée kalon linto meunan cit. Neukalon. Ka hana lagak, ka keuh hana. Ka hana ganteng, ka keuh hana. Tapi beujumot. Na hak piléh cit droeneuh. Neukalon linto droeneuh beugét akai. Ya, nyoe neutakat-takat abang nyoe sang that mulia nyoe hana keurija. Ha, bék neudeungoe nyang ceumaka-ceumaka nyan. Nyang ladôm aneuk muda cukup jarang ceumaka. Dek, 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 dek. Hika, hika, hika. Hilông, ika kapeugah hilông, ilông kupeugah ika, ika galak keu lông, ilông galak keu ka. Bèk na seuôt, oh nyoe, oh nyoe, oh nyoe, ka bèk na. Seuôt. Hai bang, meunyoe hana péng, hana peue neumeukawen, takot han ék neubloe, neubloe silop Jeupang, takot han ék neubloe, neubloe ija pinggang. Hilông, hilông, hika, ika kapeugah hilông, ilông, nyan neucok silop bak igoe neupéh. Gadoh jak cako nyoe cako jih. Ya meunan. Umi, lakèe meu'ah umi, adak hana lagak that, hana peue, nyang penting beugèt akai. Ka boneng ka keu boneng keudeh hana peue-peue. Dan beuyakin ureueng boneng nyoe seutia, geupeugah dalam kitab ureueng boneng nyoe seutia. Nyan neutrom hai jak sahoe, pane jak teuma ureueng po laén. Nyan. Na deuh aman. Nyan meukawen ngon ureueng agam boneng aman, peupancuri hai ék. Sabab kamoe nyang boneng hana éh-éh khém sabe. Makin deungeut makin gèt teukhém. Insya Allah aman ron. Balik bak sat mia sekalian. Ya. Yang pertama gèt keturunan. Yang pertama agama, yang kedua keturunan, yang keulhèe beuna kecantikan, nyang keupeuet maliha, beuna ubé uk harta. Nyan neukalon dara barô, nyang na aneuk nok droe meusineuk, nyang na aneuk iték droe meusineuk. Ah, nyoe geutanyoe gasien, jih gasien, lhèe uroe mandua maté. Nyan hai da keureuja kan. Ya, jadi insya Allah meunoe kheueh nyang geurumpok dara barô lé Abdullah, singkat kata, singkat cerita, meukawen Abdullah ngon Siti Aminah, terpinahlah nur nyang na dalam tubuh Abdullah dalam kandungan Siti mengandung Aminah. Nyan. Aminah meungandong saban cit lagèe mak geutanyoe meungandong. Tapi beda. Nyang geukandong lé Aminah na Nabi. 2 buleuen Aminah meungandong, Abdullah meulinggai donya. Mak, meuseu geutanyoe teungoh meungandong, mak, 2 buleuen tameungandong, tiba-tiba lakoe geutanyoe meulinggai, na seudih, mak? Seudih. Meunoe cit Aminah. Sikureueng buleuen Aminah mumè, sikureueng jamé keunan troh teuka. Buleuen nyang keuphon troh Nabi Adam, ya bri khabaran nibak ibunda, wahé Aminah alaihi salam, asai jeuet alam bak aneuk gata, óh ban ka lahé boh até intan, nyan Muhammadan gata bri nama. Óh ban ka lahé boh até intan, nyan Muhammadan gata bri nama. Soe geuyue boh nan neuk? Muhammad. Ya, singkat kata, Bandrang seumeulhô peungeuh bukon lé, cahya meublé-blé ban seuseulingka. Trok u nanggroe Syam peungeuh dum saré, hana ngon tamsé cahya Maulana. Dum jén ngon syaitan hana lé luloh, langét nyang tujoh gata neujaga. Allah peubeudôh ngon nyala bintang, Iblih ngon syaitan habéh binasa. Meuligoe kasra runtoh Tuhan bri, ban lahé Nabi nyang that mulia. Apui diseumbah lé awak Parsi, keuheundak Rabbi padam lé sigra. Laôt nyang ubit di gampông sawah, teukeudéh Allah tho ié bieng na. Wah di Seumawah tamsé lapangan, keuheundak Tuhan ka meu-ié teuma. Budia dari pih na troh keunan, saboh rombongan dalam syuruga, turon seureuta dalam rombongan nyan Asiah Maryam, mak Nabi Isa. Nyang jeuet keu mabidan, watée lahé Nabi geutanyoe, Asiah peurumoh Fir'aun, Maryam mak Nabi Isa. Meuliga kasra runtoh Tuhan bri, apui diseumbah lé awak Parsi, na saboh apui mi meutuwah nyang ka raya apui nyan ubé bak iboh raya. Meureutoh thon ka iseumbah apui nyan, tapi beugitu lahé Nabi Muhammad meuplak leuet. Nyoe ban hebat Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iblis geutembak lé Allah Taala. Allah peubeudé ngon nyala bintang. Iblis ngon geutembak mandum-mandum ngon bintang. Untuk jak peukaru bék lahé Nabi Muhammad. Nauzubillah, summa nauzubillah. Mi ayah sekalian, jeuem karab poh 12 hai lé. Kon lôn meuhitong ngon ureuëng droeneuh, bunoe lôn ék siteungoh 10 lewat bacut héh. Nyoe poh 12 kureueng bacut. 2 jeuem ka leubeh lôn dong ikeue droe. Leubeh na kureueng hana hai lé mi. Ulôn malam singoh meunyoe na umu lôn geubri lé Allah na acara lom, malam lusa pih na acara lom. Lôn peugah na acara nyoe kon peue-peue, nyak neutem meudoa ho nyang lôn jak neubri ya Allah, beuseuhat keu Teungku Yunus ho nyang geujak, beu-ék geuceuramah. Malam nyoe hinoe bak kamoe, pat laén malam singoh beugeubri sa cit lé Allah. Neutem meudoa mi kan? Tem, amin. Umi, nyang peureulée Umi, hana yum gob peugah, hana yum gob ingat, meunyoe hana teuingat-ingat. Geutanyoe bandum-bandum bak saboh saat akan tawoe bak Allah. Nyang paleng beuharga di sisi Allah nakeuh amal nyang saleh, seudeukah jariah, dan aneuëk nyang saleh. Dan nyan nyang geubalah lé Allah. Geupeugah lé Allah, "Wa abdilhu daran khairan min darihi, wa ahlan khairan min ahlihi, wa zaujan khairan min zaujihi." Itu janji Allah. Apabila awak gata na taibadat, wa abdilhu daran, lôn gantoe, wa abdilhu, lôn gantoe. Nanggroe brok ka keubah nanggroe barô lôn bri. Lakoe brok ka keubah inong brok ka keubah inong barô lôn bri. Lakoe barô lôn bri. Wa ahlan, keuluwarga brok ka keubah keuluwarga barô lôn bri. Itu janji Allah. Meunyoe na neubri Allah, beurôh kamoe babandum dalam golongan nyang ahli ibadat. Mi nyoe ék lé mi, watée lôn dong ikeue droeneuh sigoe-goe ka meuhayak-hayak mi. Tiep malam, peulom lawét nyoe mak lôn peugah hék dakwah, lam ujeuen dakwah. Hék lam ujeuen, payah tameusu raya-raya. Ya, meunan mi hana talôn ngon su ujeuen. Watée lôn kalon ureuëng droeneuh mi, nyang toe-toe ka jiôh, nyang jiôh-jiôh. Ka meuhayak-hayak, nyang putéh-putéh ka itam, nyang itam-itam lôn beugi hantu, teukeujot lôn lé sigoe-goe. Jeuet lôn lakée meu'ah mi, mi, bibit. Nyoe lôn manusia biasa, hai lôn peupuih droeneuh. Meunyoe hawa peupuih woe rumoh tueng iseumbahyang, baca Al-Qur'an, insya Allah, Allah kheueh nyang peupuih tanyoe babandum. Mi ayah sekalian, beuet jaroe tabaca doa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim.